Үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэрбит, күндү ыалдьыттарбыт. Аһа, бу биһиэхэ бүгүн сарсыардаҥҥы аһылыкпытыгар ыалдьыт бөҕө кэллэ. Барыларын кытары билсиһиэхпит. Уонна бүгүн биһиэхэҕэ көрсүһүүгэ кэллэ суруйааччы, суруналыыс Галина Васильевна Нельбисова. Бүгүн биһиги оттон Галина айар үлэтин туһунан кэпсэтиэхпит уонна «Эргитимэ дуу хаар үҥкүүтүн» диэн быйыл 2021 сыллаахха айар кыһаҕа бэчээттэнэн тахсыбыт кинигэ тула кэпсэтиэхпит. Биһиги айардар бу курдук хас сэрэдэ ахсын суруйааччылары ыҥыраммыт, кинигэ ааптардарын ыҥыраммыт көрсүһүү тэрийэбит. Онон интэриэһиргиир дьоннор баар буоллаххытына, баһаалыста Инстаграмтыгар суруйан, Ватсаптыгар суруйан суруйтарар буолаарын, анонстар куруутун тахсаллар. Уонна оттон чэ билсиһиибитин саҕалыаххайыҥ. Биһиэхэ манна атын улуустан кэлбит ыалдьыттар бааллар. Дьэ эрэ үчүгэй баайдык билсиһиибитин саҕалыаххайыҥ. Ааккытын, суолгутун, тугунан дьарыктанаргытын уонна хантан билэн Галина Васильевнаны кытары көрсүһүүгэ кэллигитий? Вера Романовна Гоголева СВФУ-га уруккутунан былаана Саха государственнай университетыгар саха салаатыгар бииргэ үөрэммиппит уонна бэйэм билигин Дьокуускай куорат 17 нүөмэрдээх оскуолатыгар социальнай педагогунан уонна саха тылын, литературатын, төрүт культуратын учууталынан үлэлиибин. Сөп. Салгыы. Никифорова Татьяна Матвеевна диэммин. Нам улуусуттан Кырпаан бөһүөлэгиттэн Илья Егорович Винокуров аатынан Хатыҥырар оскуолатын социальнай педагога буолабын. Мин Галина Васильевна кытта эмиэ Саха государственнай университетыгар бииргэ үөрэммиппит. Однокурсниктабыт буолар. Ол иһин бу Инстаграмҥа көрөн бүгүн бу көрсүһүү буолар эбит диэни ону истэн бу куоракка кэлбиччэ киирэн тахсаары олорон кэллим. Наһаа үчүгэй тымныыны тымныыны туманы хайтан аха бу сарсыарда кэлбиктиэр махтал атын атын сиртэн да аха чэрэ алгыы Күн хайысхатынан буолуохтаах диэн этэр Ээ, үлэлээн күн Алексеевна. хайысхатынан. Аха, чэ. Сөп, чэрэ. Оттон мин манна бу тотохона завсегдатаябын диэбит Үһүс төгүл кэлэн барабын ааспыт неделяҕа миигин кытта туманы көсүү буолбута миэҕэ кытта Айтерина Никифорова Шадрина диэн буолабын. Атын бу Галина кытта биһиги коллегаларбыт. Икки журналистарбыт, иккиэн эдэр коммунистын үлэбитин бииргэ аҕалаабыппыт. Саха сирэ хаһыакка үлэлээбиппит, иннигинэн олом бу олох устуттан бииргэ айар суол устун бииргэ айаннаан иһэбит. Чэй. Мин Надежда Егорова Намылы. Бүгүн кэлбэтэхпинэ эмиэ хайдах да сатаммат. Той Галилана бииргэ төрөөбүт эдьиийим. Ээ. Коллегам диэх хаһыат уонна таһаана чугас киһим подругам кин айар үлэтигэр үгүрээччилэртэн биирдэстэр буолабын. Наһаа Онон ол айар саҥа поколениета диэбиккэ дылы редактор, массовай Массовай редакция редакторабыт Бурцева Алина диэн. Бурцева Алина. Павловна Николаевна, пиар-менеджер. Ага. Мин кэлимдэ. Ага. Мин була Аргунова Любовь Семеновна диэммин ыал туох диэн буолабыный дьиэ кэргэн педагога дииллэр урук. Аха. Республика суох профессияны баһылаабыт киһибин бастакына. Аха. Бу Айталина, бу Надежда, бу Галина бары бииргэ дьэ отутунан сүүрбэнэн сылы сылы быһа бу дьэ ыал үөрэҕин тэнитэн-тэнитэн кэлбиппит. Онно Айталина миигин туох диэн ыал дьолун араҥаччылааччы диэн да ийэ диэн ыстатыйалаах. Наһаа улахан ыстатыйалаах. Онтон аны Колесова Саргылаана ыал хараанньыта диэн. Аһаа көмүскээччилэр харыстааччы диэн. Ийэ диэн ааттаабыттара. Онон хос аатым элбэх. Бу кыргыттары билэбин эһээ. Элбэхтик бииргэ үлэлээбиппит. Манна бу оҕолорду билэбин көрүтэлээммин. Ульяна Алексеевна олох биһиги үлэбитин хамнаспытын дьэ ол отут сыллаах дьокутаатты сылдьан Ил Түмэҥҥэ туох диэн этэй депутатскай час эҥин диэн баар этэ Аха, онно таһааран диэн олох популяризаторбыт. Мен киниэхэ да урут көмөлөстүм депутаттыырыгар эмиэ. Арааһынай сырыылар бааллар. Арааһынай сырыылар бааллар. Онон Буоттан улуустан кэлбит киһи. Ким Татьяна. Татьяна. Эмиэ интэриэһинэй буолуохтаах, элбэх. Тоҕум үөрэ буоллан олох бэйэм үөрэнээччим. Социальный педагогтар оруолла. Социальный педагогтар. Ол Галина олох букатын биир санаалааҕым, биир иэйиилээҕим, саамай туох диэххэ доверяйдаабатах боппуруостарбыт доверяйдаабыт киһим Галина Васильевна. Уонна бу оҕолор бары бииргэ сылдьыһыппыт. Үчүгэй баҕайы көрсүһүү буолаары гынна буолла. Тохтохтоно диэн буолла. Суруйааччы Галина Нельбисованы кытары көрсүһүү бу туох темаҕа диэн ыйыталлар подписчиктарбыт. Аха, салгыы билигин бу ыалдьыттарбытын кытары билсэ сылдьабыт. Мин Ульяна Алексеевна Винокурова диэммин. Галина Нельбисованы кытары 2003 сыллаахтан билсэбин диэххэ сөп. Бу дьол дьол уйатын хайдах тутуохха диэн кини айымньытыгар рецензия хоруйбут бу бүгүн тахсыбыт кинигэҕэ баар эбит. Манна бу онно түмүгэр буоллаҕына этиллибит Галина Нельбисова салгыы сэһэргиирин күүтэбит диэн. Онно бу буолаары олорор мин мин саныахпар уруккут элбэхтэ көрсүһүү барбыта буола гынан баран бүгүн бу били хайа этэринии ахсынньытын куроту кэбиһэн эрэрдии ахсынньы тымныыта онуоха күүһүрдэн биэрэрдии айанньыт сарыгыта кыгыбыр диэбит курдук тоһуттар тымныыга саамай күн оройун кылгаан турар кэмигэр бу биһиги олоххо дьулуурбут тулуурбут уонна кэскиллээх ыал кэскиллээх буоларын туһугар баҕа санаабытын инники сылга Ийэ сыла биллэриллибитин санаан туран, бу көрсүһүү улахан суолталаах диэн эрэнэ саныыбын уонна инникитигэр даҕаны бу маннык көрсүһүүлэр суолталаах биһиги санаабытын, кыахпытын, дьолбутун түстүүр буолалларыгар баҕарабын. Дьэ, бары ыалдьыттарбытын кытта билистибит. Билигин Галина Васильевнаны кытары кэпсэтиибитин саҕалыаххайыҥ. Сөп. Манна туруорабыт. Дьэ, үтүө күнүнэн бүгүн бу айар бичик бырайыагар үүттээх чэйдээх сандалы тула ыалдьыттыы көрсүһэ кэлбиккитигэр улаханнык махтанабын. Кырдьык аан ахсынньы аан тымныытын хайытан бурхачыйар туманы силэйэн диэн. Оннуттан бу, бу маннык бырайыак тэриллибитэ оттон эмиэ наһаа үчүгэй биһиги оттон ааҕааччыларбытын кытта алтыһыы, кинилэри кытта көрсүһүү биһиэхэ айар суруйар дьоҥҥо хаһан баҕар наада. Бүгүн боллоното бу көрсүһүүбэр биһигини бу суруналыыс кыргыттары айар үлэбитин аан бастаан аҕалыахпытыттан суруналыыс дьоннор бу прозаҕа киирэн холонон көрүөхпүтүттэн биһиги үлэбитин-хамнаспытын кэтээн көрбүт Ульяна Алексеевна Винокурова кэлбитэ наһаа үчүгэй. Аһаа, онон биһигини элбэхтик биһиги үлэбитин ырытан уонна элбэхтик оттон кинигэ үрэхтээһиннэригэр кыттан биһиэхэ айар үлэбитигэр эмиэ алгыстаах тылларын элбэхтик этэн турар. Уонна бу Любовь Семеновна Аргунова кэлэн олорор биһиги оттон эмиэ олох бу элбэх сылларга алтыһан ыал тиэмэтин сырдатыыга бииргэ үлэлээбит ытык табаарыспыт. Уонна бу мин хахалаатыгар бииргэ үөрэммит кыргыттарым бааллар. Аһаа, иккиэн эмиэ то социальнай эйгэҕэ дьиэ кэргэни кытта үлэлиир дьон буоллаҕа дии. Оттон онон бүгүҥҥү көрсүһүүгэ оттон туох диэн бу сэһэн туһунан кэпсэтии дьиҥинэн буолуохтаах диэн да. Аһаа. Ол гынан баран айар үлэ туһунан уопсайынан санаалар үллэстиэн курдук буолуон сөп буолар ааһа. Ото билигин бу дьаҥ-дьаһах буолуоҕуттан биһиги ааҕааччылары кытта көрсүһэрбит аҕыйаан, тыа иһигэр сылдьыбатахпыт олох даҕаны ыраатта. Мин быйыл холобура оттон бэйэм үбүлүөйдээх ылым этэ. Инньэ гынан ааҕааччылары кытта оттон көрсүһүүлэри, эҥиннэри хайда эрэ маннык анаарыы, үлэлээбит үлэни көрүнүү курдук көрсүһүүлэр буолуохтарын баҕарбытым даҕаны бу дьаҥынан дьаһааны сибээстээн буолбата. Инньэ гынан холобура бу сыл бүтүүтүгэр эмиэ оттон бу маннык көрсүһүү буолбуттан эмиэ тоҕостоох курдук. Сепотон Галина Васильевна биһиэхэ бу подписчиктарбыт улуустан эмиэ бааллар, элбэх киһи баар, ону в записи да көрүөхтэрэ дии саныыбыт. Билигин, конечно, үлэ кэмэ. Ол гынан баран элбэх киһи көрүөҕэ. Ол иһин хантан ханаахын, кимтэн киинээхин билиһиннэрэргэр баҕарабын. Тоҕо диэтэргин баҕар биһи эдэр поколениегин билбэттэрэ буолуо. Оттон Олоҥхо дойдутуттан диэн Сунтаартан төрүттээхпит. Биһиги муйаммыт сирэ төрөөбүт сирим Кутана нэһилиэнньэтэ. Ол гынан бараммын Элгээйигэ оҕо сааһым ааспыта. Онно мин холобура иитиллэ киирбитим. Инньэ гынаммын икки ийэлээх, икки аҕалаах дьоллоох киһибин диэн мин оттон мэлдьи маннык көрсүһүүлэргэ мэлдьи кэпсиибин, ахтыыларга мэлдьи оттон хоруйабын. Инньэ гынан наһаа үчүгэй дьоллоох оҕо сааһы атаарбытым. Икки ийэ, икки аҕа тапталыгар ууланан тоҕус оҕолоох ыал дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтүм. Марфа Ивановна уонна Парфений Данилович Николаевтар кыыстара буолабыт. От иитиллибиппинэн буоллаҕына Марина Ивановна уонна Василий Павлович Нельбисовтар. Бу аҕам оттон Хэдэх фамилиялаах, оттон республикаҕа хоҕотохто диэтэххэ, оттон оннук хоҕотох. Инньэ гынан буоллаҕына мин оттон аҕабар эмиэ иитиллибит аҕабар туохта наһаа атаахтаан, наһаа мааныланан улааппытым. Инньэ гынан отой оскуоланы бүтэрэрбэр бу улахан олох буолуортаххаары тураммын бэйэм испэр санаабытым андаҕайбытым диэбит курдук мин кэргэн да таҕыстахпына аҕам араспаанньатын илдьэ сылдьыаҕым диэн сөп уонна оттон оннук да буолбута инньэ гынан холобура бу күн бүгүнүгэр диэри оттон ииппит аҕам араспаанньатын илдьэ сылдьаммын бу Ельбисова диэммин инньэ гынан Миэхэ туох долгутуулаах буолар. Уонна Кэлбиккитин уонна хайдах бу айар үлэҕэ кэлбиккитин. Отто бастаан оскуолаһылларга киһи ким биир холобура инники идэтэ туоҕун идэни талыахтаан туһунан үрдүк кылааска таххаммараҥын бэйэҥ токкуйдуур саныыр буолаҕын диэбэт да. Уонна учууталларыҥ даҕаны оннук эйигин халайан тэрийэн биэрэллэр. Иһиллибэт дииллэр. Пионердар буоллахпыт. Пионерская дружина олоҕо көстөр гуйар уонна баллаана оннаны Элгээйи кыымнара диэн туох баар бэлэм буол хаһыат корреспондентскай пууна. Онно буолла биһиги оҕолор оскуолабыт олоҕуттан дьэ кыра заметкалары дружина олоҕуттан онон оскуолабыт олоҕуттан кыра кыра заметкалары суруйан ыытабыт. Онтубут буоллаҕына биримээнэ кып-кыһылынан кыыһар сип-сибиһэй типография сытаһыттаах бэлэм буол хаһыакка били кыра суруйууларбыт бэчээттэнэн кэлэллэр. Хэп онно Галя Нельбисова диэн бэйэ мааркын көрөҕүн онно. Уонна эмиэ ол эмиэ хайдах эрэ ураты долгутуулаах этэ. Чэ ол онно хаалбыт оннук илдьэ сылдьыбытым. Онтон университекка иккис сылбар саха тылын уонна литературатын салаатыгар бу Татьяналаах Вераны кытта киириигэ дьэ 1979 сыллаахха үөрэнэ киирэбин. Ол киирэн бараммын. Отто туохтаатыбыт наһаа үчүгэйдик отто дьэ араас улуустан бары кэлбит оҕолору кытта алтыһан, наһаа үчүгэйдик күн бүгүнүгэр диэри отто биллээх дьиэ кэргэн курдук ыччабыт оннук үөрэнэ сырыттыбыт. Онтон иккис курска сырыттахпытына быһыылааҕа факультет общественных профессий били эбии курстарга үөрэтии баар буолла. Онно библиотекарь диэн баар, журналист диэн баар, уон үсүһэ ханнык этэ? Үстэр быһыылаах этэ. Ону буоллаҕына мин туоҕун таллым. Журналистикатын таллым. Тугу? Журналистиканы таллым. Журналистиканы талан бараммын дьэ ол онно эбии эмиэ үөрэнэн онно буоллаҕына аха Николай Николаевич Алексеевтен Якутский университет хаһыат эрэдээктэринэн үлэлии сылдьар учууталлаахпыт. Ол киһи биһигини дьэ онно курска үөрэттэ. Аны ол сылдьаммыт Якутский университет хаһыакка эмиэ кыра суруйуулары, заметкалары суруйар студент олоҕуттан. Ону уонна миэнэ буоллаҕына бастаан играет Петр Оготоев диэн буолла бастакы заметка университекка. Петр Оготоев буоллаҕына ону биһи однокурсникпыт. Дьэ хаҥа хомустаан олох дьэ таххан эрэр. Олох хаҥа хаҕалаан эрэр кэмэтэ. Инньэ гынан олаан бастакы суруйуум оннук буолбута. Дьону үөрэн ырыттыбыт, онтон дипломнарбытын ыллыбыт, кыра маннык курс бүтэрбиппит туһунан туохтары биэрбиттэрэ. Удостоверение, диплом удостоверение бэртэрээбиттэрэ. Онтон ол ырыттахпытына аны деканаппыт Ураллааҕы государственнай университет журналистика факультетын кытта дуогабар түһэрсэн, бу республикаҕа национальнай кадрдары, суруналыыстары бэлэмнииргэ туохтары көһөрөр, көһөрөн үөрэтэргэ ылар диэн буолла үһү. Ону буоллаҕына оттон иһин бустаан туккуйдаатахпыт хаһан ол билбит ыраах баҕайы куораппытыгар Урал киин куоратыгар Свердловскайга истэн эрэ билэр куораппыт. Ол, ол гынан бараммыт суруналыыс буолар баҕалаах буттан айар суруйар эйгэҕэ сылдьар дьоннор иһин бары сыһыаннаах ырыттахпыт инньэ гынаммыт биһиги элбэх буоламмыт курстар онно суруттардыбыт. Онтон бала барарбыт хаҕана үс эрэ миэстэни биэрэллэр диэн буолла. Инньэ гынан оттон үс киһи отой быһаарыммыт дьоннор бараммыт онно биһи үөрэнэ бардыбыт. Марта Николаева уонна Роман Попов историко-филологическай факультеттан. Онно бараммыт журналистикаҕа хахаһылаатын үс сылын бүтэрэн баран, онно баран Уралга государственный университет журналистикаҕа факультетыгар үс сыл үөрэнэбит. Иннигин журналист буоламмын, эдэр коммунист хаһыат үлэлии кэлэбит 85 сыллаах. Ити кирдикчэ курьер эйгэҕэ, бэчээт эйгэтигэр итинник киирбит. Сөп. Уонна билэн турар бастакы кинигэҕит хаһан оҥоһуллан тахсыбытай, онно ханнык айымньылар киирбиттэрэй, ону эмиэ 85 сыллаахха бэчээт дьиэтин арыйан эдэр коммунист ыччат хаһыатыгар үлэлии киирэбин. Оннуттан онно хаһыат үлэтин, хаһыат хара үлэтин, куукунатын билсии, тиритии, хорутуу, хаһыат үлэтэ хайдахтаах түбүктээҕин билии барыта оттон бэчээт дьиэтин көрүдүөрдэригэр эдэр коммунист хаһыат кабинеттарыгар аастаҕа. Онтон буоллаҕына туохтуубун так үс сыл үлэлээн бараммын ыал буолан оҕолону отпускаҕа барбытым. Ол отпускаҕа баран кэлбитим кэнниттэн уже олох-дьаһах олоҕо туора уларыйан, тоҕуона сыллар хахалыналлар, эдэр коммунизм сахаада хаһыат буолан хаалбыта. Онтон кэлэммин сахаадаҕа аҕыйах сыл үлэлээт, аны Саха сирэ хаһыакка үлэлии барбытым. Үлэҕэ киирбитим. От инньэ гынан ол 94 сылтан диэн быһылааҕа Саха сирэ үлэлээбитим. Сүүрбэттэн тахха сыл сүүрбэ биир устата Саха сирэ хаһыат үлэлээтим. Уонна буоллаҕа туохха Ото бу суруйууларга аҕалбыт биһигини бу суруналыыстан суруйааччы буолбут кыргыттары аҕалбыт хаһыаппыт, сыһыарыыбыт, үлэбит, хамнаспыт эйгэтэ саха ыала сыһыарыы. Ити билигин бары эппиттэрин курдук дьиэ кэргэн проблемаларын сырдатар саха ыала сыһыарыы. Кыра сылдьан эмиэ ааҕар этим. Саха ыала ийэм наһаа күүтэр этэ. Кэллэҕинэ бука бары дьэ эмиэ ааҕар этибит. Ол онтон хаҕыллан Аха, онон баллаан ол хахыгала ыһыырыга кэтиллибитин курдук социальнай проблемаларга, кыһалҕаларга отдел биһи бэлэмнээн таһаарар этибит. Инньэ гынан, отон наһаа элбэх общественнай корреспонденнары түмэммит, Ульяна Алексеевна курдук учуонайдары, аха, Любовь Семеновна курдук педагогтары, элбэх баҕайы дьону активы бэйэбит тула түмэммит, оттон биһиги санаабытыгар наһаа айымньылаахтык үлэлээбиппит, ону билигин Саха ыала диэн наһаа да үчүгэй хаһыат баар этэ диэтэхтэринэ олох киэн тутта истибитэ. Кырдьык олох туох баар дууһабытын, көхпүтүн биэрэн үлэлээбиппит. Уонна ол кэмҥэ холобура ыал политиката өрө тутуллара, ыалга өйөбүл, инньэ гынан туох таһара туох тахсыылаах үлэ буолбута. Уонна ол үлэ түмүгүнэн бу холобура мин суруйааччы буолуу айар буолугар киирбитим диэн оттон бигэтик этэбин. Бу манна ол хаһыакка суруйууларбын. Холобура, суруйааччы дьоннор таба көрөннөр, эн бу суруйууларгын уус-ураҥҥа боруобалаан көрүөххүн сөп эбит диэн холобура суруйааччылар Семен Уруупа, Василий Сивцев, Николай Чор, Василий Иванов кинигэттэрэ. Ону мин били эппиэтинэс курдук олох ылынаммын боруобаланан көрөн дьэ бу аан бастаан уус-уран кэпсээннэри уон кэпсээнинэн киирбитим. Бу кытылга кыыс ытыыра диэн. Аха. Бу кинигэттэн элбэх тираһынан тахсыбыт эрээри, наһаа түргэнник тарҕанан бүппүтэ. Дьонтон бу кинигэттэн тирэхтэнэммин салгыы уус-уран суруйууга үлэлээн киирэн барбыт. Күндү ыалдьыттар, кэпсэтиигэ эмиэ кыттыһыаххытын сөп, ыйытыыларгытын биэриэххитин, санааҕытын эмиэ этиэххитин сөп. Оннуттан бу эргитимэ дуу хаар үҥкүүтүгэр диэн бу хаамай кэнники таххыбыт кинигэҥ буолар буоллаҕа дии. Быйылгы кинигэм. Аха, быйылгы ким аахпытай бу кинигэни? Аха, дьэ бүгүн автографтаах ылыаххытын сөп буолуоҕа. Уонна онтон бу кинигэ эпипи курдук бу кинигэ тула кэпсэтиэхпит диэн буолбута дии. Хайдах бу олох айыллан тахсыбыт айымньы дуу эбэтэр дьиҥнээх олоххо баар дьоннор тустарынан дуу? Оттон холобура атын бу бу холобура 13 кинигэм буолар һэ 13 кинигэм буолар онон буоллаҕына бу бу иннинээҕи кинигэлэр барыта хороҕо кырдьык документальнай материалга олоҕурбут кинигэлэр сэһэннэрэ элбэхтэр ол быыһыгар буоллаҕына бэйэм отоһуруйааччы быһыытынан уже айан сюжеттары толкуйдаан, оонньотон, билигин уже ааҕааччы туһугар ааҕааччыга ааҕыллар, кинилэр күүтэллэрин, ааҕалларын туһугар үлэлиир буоллаҕа дии. Инньэ гынан төһө кыалларынан интэриэһинэйгин аһатыыгын, сылдьарыҥ тухары оттон ыарыы курдук буолан хаалар, сюжеттэри көрдүүгүн, маннык чэйдии да олорон ким тугу эрэ хаҥырбыта ханна эрэ манна хатан аҕаллан баран ханнык эрэ кинигэҕэ киирэн хаалыан сөп. Ону эмиэ маннык бу доҕотторбун кытта көрсүһүүгэ Херенниҥ эрэ кинигэҕэ киирээйэҕит диэн буолааччы. Кырдьык хороҕор үчүгэйбат этиллибит этии, туох эрэ дьээбэлээх даҕаны баҕар этии, оннук киирэн хаалыан сөп. Ото бу кинигэни буолла мин бу туохха быйыл бу үбүлүөйдээх ылым сөп. Инньэ гынан буоллаҕына уонна кинигэ таһаарбатаҕым иһин икки хас сыл буолбута. Инньэ гынан тугу эрэ оҥоруохтаахпын, үбүлүөйдээх сылбар тугу эрэ оҥоруохтаахпын диэн отуон эмиэ бичиктэрим, айардарым миҥиттэн эмиэ көрдүүллэр. Ааҕааччыларым буоллаҕына эмиэ ото күүтэллэрин эмиэ билэбин. Ол эйиэхэ эмиэ улахан эппиэтинэһи үктэрэр. Холобур, биир килиэҥ таххар, онтон биир килиэҥ тахсыбытын кэннэ уулуссаҕа көрсөн бараннар өс хаһан кинигэни ааҕабыт дииллэр. Тэтэрээт уһуруйан иһэр курдук буолбаппын билбэт да инньэ гынан. Чебаты унньуган ыйытааччылар инньэ гынан онно эмиэ эппиэтинэс курдук ылынаҥҥын тугу эрэ үлэлиэхтээхпин. Хоруйуохтаахпын диэн эмиэттэн баар. Онтон бу кинигэни буолла мин дьиҥинэн сюжеттары наһаа көрдүүбүн эрээри интэриэһинэй баҕайы үчүгэй баҕайы кинигэ оҥорор сюжеты оччо кэнники булбакка сылдьыбытым. Тугу айан таһаарарбын, тугу туохтуурбун билбэккэ сылдьаммын. Оттон эмиэ мин урукку уонна эмиэ күүтэллэрэ буоллаҕына бу дьахтар дьылҕата, сиэр-майгы темата, дьиэ кэргэн проблемата, таптал. Ону били дьээбэлээн бу дьүөгэлэрим этэллэрин курдук таптала биэтигин миин диэн эмиэ буолар ылабын. Ол быыһыгар ол гынан баран туох диэн оттон ол тапталы суруйар да буоллаххына төһө кыалларынан бу били барда кэллэ таптаатар аҕыстылар диэн буолбатах холобура ол таптал тула олоҕо эргийэр ол таптар тула сиэр-майгы дьон сыһыана буоллаҕа дибит да инньэ гынан гынан оннуккун суруйар дигин инньэ гынан ааҕааччыларым ото мииттэн тугу күүтэллэрин билэбин инньэ гынаммын бу айымньыны отоһаҕалыырбар буоллаҕына чаһаамай манна сюжекка кырдьык эмэ документальный материал туһаныллыбыта ол ону миэхэ оттон бэйэм билэр киһим чугастык билэр киһим эти ыал ийэтэ холобура буоллаҕына бу ыал буолбут уоллаах кыыһа бэйэлэрин олохторо табыллыбаккалар иккиэн эмискэ баҕайы үчүгэй баайдык ыал буолан олороннор арадьыйан атыттарга атын дьиэ кэргэн тэринэ баран хаалаллар үһү. Инньэ гынан буоллаҕына бу ыал ийэтин кытта кийиитэ уонна күтүөтэ ол оҕо курдук хаалаалаллар. Өр баҕайы ону барбыттара. Ону буолла бу мин олохпор мин курдук олохтоох киһи баар эрэ, уох эрэ диири күлэр этэ. Ону мин ханыы сылдьыбытым, ол гынан баран кинигэҕэ киллэрэбин да диэхпин хайдары туттуммутум. Отон туох да диэн тохтообокко сылдьыбытым онтон Бу кинигэни айан суруйан таһаарарбар чэ ол ону хайдах эрэ төрүөт курдук ылынаммын бэйдэриктэккэ да буолаалла. Ол гынан баран да көрбүт эрээри кини туохтаабата. Аха. Аха, хэрэйэ, хэрэйбит этэ. Уонна буоллаҕа хайдары миэхэ майгынныыр курдук уһуруйбуккун дии диэбитэ. Диэбитэ уонна то билэр киниэхэ кини тугар олоҕор уһуруйбуппун. Ол гынан баран буларыттаҕым, тэриттаҕым дьон то хирэйинэн буолбатах. Холобура ыал олоҕо диэн хаһан баҕар ыал олоҕун. Һиэрэ майгыны хоруйар хоруйуу Һэрэхтээхтик сыһыннайахтааххын, онно холобура бу хоруйуу кэтэҕэр элбэх киһи дьылҕата, һиэр майгы боппуруоһа турар буоллаҕа инньэ гынан холобура геройдарыгын олохторугар эн бу хоруйуугунан туох даҕаны охсууну оҥорбот курдук, онно харыстабыллаахтык уонна һэрэхтээхтик ыһыан холобура манна темаҕа үлэлииргит дэнэр. Инньэ гынан ол документальнай материалы туһанан уонна миигин күүтэр ааҕааччыларым миигиттэн таптала суох буолла сатамматтар диэммин эмиэ таптал сюжеттаан эдьиийдии балыстыылар биир уолу таптаабыттарын туһунан буолан таҕыста. Туһуруйалар тохтон хайда эрэ бэйэтэ били туохтан таххан иһэр бастаан биллибэт курдук ээ онтон син биир били туоххун сюжеккын оонньотуоххун баҕаран буолла хайдаххынан соһутан хайдаххынан бу ааҕааччы таттаран ааҕарын курдук оҥорорго инньэ гынан чэти туохтаабытым ол таптал линията эмиэ барар уонна буоллаҕына оттон олоҕун оҥостубакка соҕотох хаалбыт ото биирэ биир туга эдьиэ аха ол иһин буоллаҕына ол кинини эмиэ хайыннараммын бу кырдьаҕастар дьиэлэригэр социальнай дьиэҕэ олорор дьон дьылҕата ол эмиэ параллельно сюжет курдук барбыта онтон буоллата кинигэ аатыгар хаһан баҕар төһө кыалларынан болҕомтобун уураһатыыбын Туох эрэ үчүгэй баҕайы ааҕаччыны тардар буолуон наада. Биһигиттэн бичик айар даҕаны оннугу ирдиир. Ол иһин буоллаҕына то бу арыйда романтичнай гынаммын эргитимэ дуу, хаар үҥкүүтүгэр диэн буолбута үһү. Инньэ гынан дьэ бу холбоон, илбээн, аны сюжет оҥоһуллан кэннигэр Наһаа үчүгэйинэ кырдьык оҕо төрөппүт да бииргэ төрөөбүттэр, дьиэ кэргэн сыһыан барыта таарыллар. Киһи кырдьык таттаран ааҕар сэһэнэ. Уонна оттон ити хуруйаргытыгар холобура ааспыкка Евдокия Семеновна наһаа түргэнник хуруйабын диэбитэ дии. Биир кинигэни олох икки күнүнэн игин хуруйар эбит. Кини оннук гынар. Онтон эһиги хайдах Оо, мин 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 буоллаҕына туох ыһылы быһа даҕаны буолуон сөп. Это үлэлиир кэмҥэ буоллаҕына холобура хаһыакка үлэлии сылдьаҥҥын онно кинигэ суруйа олорбоккун күннээх хаһыаккын толоруоххун наада, үлэҕин үлэлиэххин наада, инньэ гынан холобура урут били Маннык саҥа дьылга кэлэр уһун өрөбүллэргэ уонна буоллаҕына биир эмэ субуотаҕын иҥин анааҥҥын үлэлиигин. Онтон атын ньээм бириэмэ да булбаккын. Уонна эмин оннук түргэнник суруйбаппын диэн Эп ким биир сылы быһа хоһуохпун сөп, ол быыһыгар түргэтээн эмиэ ылыахпын сөп. Иэйигэ хайдах киирэринэн. Хас биирдии кинигэ араастаан айыллан үлэлэнэн таххар быһыылаах дьылҕата бэйэтэ оннук хайдах барарын. Онно ааспыкка били маннык көрсүһүүгэ эппиттэрэ диэмиэ туох диэн Ким эрэ холобура бу Айталина эр киһини өрө тутан суруйар диэн үчүгэй өттүн көрөн дии. Онтон эһигини буланаар эр дьону намтатан суруйар диэн ити теманы тохтоон эрэ кыратык кэпсээн эрэ тоҕоннук тоҕоннук суруйаҕыт Ону биирдэ эмиэ да көрсүһүүгэ быһыылаах этэ. Бичик көрсүһүүтүгэр быһыылаата, ону кинигэ атыллана турбута. Ону буолла биир дьээдьэ кэлбитэ үһү. Кинигэ көрбүтэ, маннык ылан көрбүтэ гиннээбит. Аа, бу эр киһини түһэрэн эн намтатан хуруйар хуруйааччы диэбитэ. Ону буоллаҕына оттон эр киһини намтатан диэн. Намтатан көрөр суруйааччы диэн. Биир биир аҕааччы не диэбитэ. Аха, ону буоллаҕына Тоҕонньо диэбитэ, аһа, тоҕонньо диэбитэ табаҕар эмикин бэйэтин санаата буоллаҕа дьону кырдьыга көрдөхтөрүнэ элбэх кинигэлэргэ холобура хас биирдии дьахтар дьылҕата, кини хайдах буолара, олоҕо табыллара табыллыбата, аргыстаһар, кэккэлэһэн иһэр эр киһититтэн наһаа улахан тутулуктаах. Инньэ гынан буоллаҕына мин холобура геройдарым олохторо табыллыбатах, олоххо элбэх охсууну көрбүт, элбэх харах уутун тохпут дьахталлар эбит буоллахтарына, кинилэр кэннилэригэр кинилэри кытта кэккэлэһэ хайдах эр киһи баара эмиэ өйдөнөр. Эр киһи буруйда. Ол иһин оннук дьоруойдар хайаан даҕаны то мин кинигэлэрбэр элбэхтик баар буолаллар уонна баар буолбуттара. Ону билигин ити урукку кинигэлэрбин арыйталаан көрдөхпүнэ оттон били хаамай элбэх бастакы публицистическай суруйуулар тоҕуһуон сылларга олоҕо очура огдолуйбут кэмигэр холобура элбэх уруйу таххыбыта онно буоллаҕына биллэн турар ырыынагыр тыына ыган хаайан кэлбитигэр аан бастаан дьиэ кэргэнин эйгэтин харыстааччы дьиэ кэргэнин аһатааччы таҥыннарааччы баул соһон ырыынакка оттон табаар атыылаһан дьонун аһатаары ыраах айаннары тэлээччи дьахтар буолбута. Ол, ол кэмҥэ буоллаҕына эр дьон үксэ тыаҕа даҕаны үлэтэ суох буолан сытан хаалбыттара. Ол дьон эмиэ аргылааһын кыһалҕата ол кэмҥэ эмиэ күөдьүйэн тахсыбыта. Инньэ гынан холобура ити кэмҥэ суруллубут айымньыларга ол эр киһини анаан-минээн түһэрэн да буолбатар, эр киһи мөлтөөһүнүн туһунан холобура толоруйуулар киирдэхтэрэ дии. Ол иһин ол оннук санаа холобура киниэхэ үөскээбит. Сөп. Атын диэн этиэххэ сөп. Аха. Дьэрэ бу кинигэни аахпыт дьоннортон санааларын ыйыталаһыахха эрэ. Аха. Галина Васильевна айар үлэтин туһунан бу Аха. Бииргэ үлэлээбит дьонноро ойон кэлэн олороҕут, ону баһаалыста үллэстин. Диэн. Однокурсницалар дьээрэ кытаатаҥар. Киһигэ харахпыт ортотугар итинник буолан тахсыбыт. Дьэ кырдьык, аха, истиэхэй буолуох эдэр эрдээҕиттэн кырдьык бииргэ билсэр дьонноруттан Галина Васильевна эһэ хараххытыгар суруйааччы буолан таҕыстаҕа дии кырдьык. Онон хайдах аха, студеннааҕы ин сылларгытын ахтан аһарын. Мааҕын күнү эргииринэн диир этим Так, биһи Галя Галина Васильевна чугас дьүөгэбит. Туохха Сэргэлээххэ бастаан билсиэхпититтэн бу баччааҥҥа диэри олох тутуһа сылдьар. Кини дьиҥинэн университекка үөрэнэ сылдьан туохха барбыта Свердловскайга диэн. Онно үөрэнэ барбыттара Марта Тимофеевнаны кытары. Олин былаана дьиҥинэн 200 эрэ сылдьысан хаалбыт дьон. Онтон ол кэлэн баран кини куоракка кэллэ даҕаны, хайаан даҕаны биһигини кытары көрсөр, кэпсэтэр этэ. Онтон үлэлии бары тарҕаспыппыт кэннэ эмиэ син биир хомуйар, түмэр киһибит бытаарда. Бары дьэ ити бэчээт дьиэтигэр кэлэбит. Онно онтон дьэ түмсэн сылын аайы син биир бииргэ үөрэммиттэр көрсүбүт. Онон биһиги Галева паркалар Биһиги биһигини түмэр киһилээхпит, онон үчүгэй курспут биһиги. Хаһан баҕарар көрсөбүт, кинигэлэр да таххалларыгар, ити үбүлүөйдэр да буоллуннар, биһи Галябыт наар түмэр. Онон наһаа махтанабыт уонна кини бу суруйууларын бастаан то хаһыакка таххар ыстатыйаларын хайаан даҕаны хаһыаты ыллын даҕаны оччолорго тыаҕа олороҥун дьэ Галя тугун аатын көрдүүбүт. Галя аата баар буолла да ааппытынан бараҕын үөрэҕин аҕай кэпсэппит курдук буолан дии. Тыа сиригэр урут оччолорго бу телефон суох иҥэ. Наар суругунан суруйсаҕын, открыткалар эрэ кэлэллэр да. Онтон дьэ ол хаһыатта аахтаххына наһаа үөрэҕин дьоллоноҕун аҕай. Онтон дьэ кинигэлэрэ тахсыталаан барбыттара. Ол кинигэлэртэн хайаан даҕаны Галя биһиэхэ бэлэхтээччи хас биирдиибитигэр бу дьүөгэлэргэ Ону ол иһин Галя кинигэлэрин биһи ылбыттар киһи биир күнүнэн биир киэһэ олорон эрэҥҥин ааҕан кэбиһэҕин. Тоҕо этэргин сюжеттара оннук сайдара туох уонна түргэнник сайдар уонна киһи таттаран туран ааҕар, тыла-өһө даҕаны наарданыыта үчүгэй уонна киһиэхэ чугас судургу ааҕааччы киһиэхэ Холобур, тута өйдөнөр иҥин тылынан-өһүнэн суруллубут буолан, ким баҕарар ааҕыан сөп. Уонна туох холобур ыарырҕаппаккаҕын эрэ толкуйдуу сатыы олорбоккоҕун эрэ өйдөнөр була түргэнник ааҕаҕын. Аны иккиһинэн буоллаҕына туох бу олохтон ыал олоҕо бу эн тулаҕар баар дьонун-сэргэн туһунан Тыа сирин дьоно, куорат да олохтоохторо бу ыалга ыал олоҕор баар кыһалҕалар уонна оттон биллэн турар таптал. Хас биирдии дьахтар тапталынан олорор. Кини туох кини дьоллоох буолуон баҕарар, кини эрэллээх эр киһилээх буолуон баҕарар, кини оҕолоох уруулаах, үчүгэй сылаас дьиэлээх-уоттаах буолуон баҕарар. Кини хас биирдии дьахтар оннук. Ол тугун онно көрдүүр бу Галя кинигэлэригэр, Галина Васильевна кинигэлэригэр кини ону көрдүүр, ону буллаҕына наһаа үөрэр уонна туга холобур кини бэйэтин кыһалҕатын бу манна арыйан көрдөрбүт буоллаҕына, буоллаҕына чугастык ылынан хайаан даҕаны ыытынар. Кырдьык бу миэхэ эмиэ баар диэн, эбэтэр кини чугас дьүөгэлэригэр баар диэн, хайаан даҕаны хараҕын уута кэлбитин билбэккэ да хаалбыта. Бу эргитимэ дуу хаар үҥкүүтүгэр диэн бу бэйэм билигин социальнай педагог буолан бу уонтан тахса сыл үлэлээбитим тухары ыал араас ыал дьылҕатын, араас ыал олоҕун кытары билсэн уонна оҕолор мин учуутал буолаам диэн мин оҕолор наар оҕолор олохторун ону көрөр буолаам диэн. Онно бу билиҥҥи кэмҥэ ыал дьылҕатын туһунан уонна соҕотох хаалбыт дьон дьылҕаларын туһунан бу манна кэпсэнэр уонна оттон биллэн турар таптал диэн дьикти таптал биир ураты дьикти түгэнэ таптал араастаах буолаа диэн ол онтон биирдэстэрэ эмиэ бу маннык да олоххо баар буолуо баар кистэнэн сылдьар эмиэ баар буолуо сөп буолла бииргэ төрөөбүттэр биир киһини таптыахтарын сөп буолла киһи араастаан маны эргитэ эргитимэ дуу эргитимэ дуу хаар үҥкүүтүгэр диэн эмиэ дьэ таайтарыылааҕа аата даҕаны үчүгэй диэ уонна били кинигэ хас биирдии кинигэтэ итинник тус-туһунан ааттардаах онон куруутун биһигини долгутар туох уонна туох диэхпин эбий Манна олох сөбүлээн аахпытым эмиэ. Эмиэ атын диэн. Аха, ити кинигэлэри таҕыстылар да Галя биһиэхэ хайаан да бэлэхтиир Галина Васильевна ол иһин билэр буолбут дии. Уна куруутун билсэ, суруйса олоробут. Бу кинигэм, бу суруйан эрэбин, ардыгар сороҕор бу маннык түгэннэриин диэн кэпсэтэн ылааччыбыт иҥин. Эбэтэр буоллаҕына холобур бэйэм суруйууларбын эмиэ хайаан да Галинаны кытары эмиэ хайаан да кэпсэтэбин. Ону билигин Биэрэккэ булдум. Эһимиэ кинигэлээх да? Мин холобур билигин үлэбэр бардым, учууталбын. Сүүрдүм. Бииргэ төрөөбүт эдьиийим Анастасия Романовна Бочкарева диэн. Кини Төҥүлү орто оскуолатыгар 28 сыл учууталынан үлэлээбитэ. Ону наһаа түргэнник олохтон барбыта, ол иһин туох наһаа хомойон туохтаан бу эдьиийим аатын үйэтитээрибин, ол иһин бу туохтаатым, кинигэ таһаардым. Ону Галина Васильевнаттан элбэхтик ыйытан, сүбэлэтэн эмиэ бу маннык уруйан эрэбин, ханна бэчээттэтэбин, хайдах гынабын диэн мин сүбэлэтэмин ыйыталаһан. Бастакы да кинигэбэр эмиэ оннук ыйыталаһан Галинаны кытары наһаа сүбэлэһэн билэр былаан билэр. Ону то бу бээтинсэҕэ бу кинигэ презентацията буолар Төҥүлүгэ, Төҥүлү орто оскуолатыгар. Ону манна ти суруйдум. Учуутал туһунан буруйуулар то ол сүрэх тэбэрин тухары диэҥҥэрэ баар буолуо Учуутал туһунан суруйуулар суохтар ээ. Ону бу мин эдьиийим учуутал диэн кимин бу манна аахтахытына олох үчүгэйдик билиэххит дии саныыбын. Кини олоҕун бүтүннүү оскуолаҕа анаабыт киһи. Уонна кини үөрэнээччилэрин ахтыылара Кини өлүөн иннинэ бу таһаарбыт тугун барбыт аттестациятын докумуона, оҕолорун үлэлэрин барытын манна киллэрдим уонна оҕолор ахтыылара, учууталлар ахтыылара. Онон дьэ Галина Васильевна учуутал үлэтин дьылҕатын кытары билис диэммин бэлэхтиибин. Мин эмиэ бэлэхтиибин. Кини наар миэхэ бэлэхтээччи Мин киниэхэ бэлэхтиибин. Уонна оттон туохтарын биһи бу туохха кинигэтин хайыы диэппитэ биһиги Галина Васильевна кинигэтэ таххыбытын кэннэ биһи биһи кини кинигэтэ таҕыстар однокурсниктар наар түмсээччибит. Ону быйыл олох табыллыбата. Пандемия буолбата. Пандемия мэһэйдэ. Ол иһин олох кыаллыбата. Көрсүбэтэхпин наһараатта. Ол иһин былаана Галина Васильевнаҕа эҕэрдэлээммит. Кытаат айа суруйа тур. Билигин олоҕо Өссө уопутуран барар. Уопутуран, өссө хайаан барыа, өссө билигин араас холобур бу кыдьык хаайтаран олорор кэммитигэр эмиэ кыдьык Араас тиэмэлэр, араас образтар таххан кэллилэр. Олортон эйиэхэ иһин биир туора күлүм гына кэлбитэ буолуо, онтон сиэттэрэн иһин ханнык эрэ атын айымньы таххан кэлэрэ буолуо диэн эрэнэбин. Олох уларыйда. Олоҕу көрүү, олоххо сыһыан, дьон дьылҕата, дьон олоҕо дьон өйдөннөйүн быһыылаах. Киһи олоҕу атыннык көрөр. Куһаҕан чуйдаах диэбит курдук. Олин онон кытта. Мин эппиппин өйдөтүм дии. Директорге бар. Аха, билэбин. Сөп. Уонна Онтон мин эмиэ социальный педагогтуубун. Инньэнэн былаана бу Галина суруйуулара мен холобура бу төрөппүттэри кытта көрсүһүүбэр сүрдээх хаамай интириһиргиир бу олох туһунан кэпсэтиһиигэ хаамай наадалаах даже ыйытыыларыгар даҕаны эппиэти булар айымньыларын курдук буоллулар. Ол иһин баллаҕына бу Галина Васильевнаны оскуолабытыгар да ыҥыран хаста да көрсүһүүлэри тэрийдибит. Төрөппүттэр сүрдээҕин астыналлар, ааҕааччылара өссө элбиир курдук бытыаҕа таҕыстаҕына бэйэлэрэ бу эккирэтиһэн туран кэлэн бу Галина Васильевна уһуйууларын сэҥээрээччи бу кинини кытта бу тыыннаахтык көрсүһээрилэр кэлэн эмиэ кытталлар. Ол курдук оттон биһиги кини кинигэтин бастакы кинигэлэрин ити ырытыһыыга төгүрүк остуол иһин ыппыппыт, ийэлэргэ кийииттэр диэҥҥэ төгүрүк остуол ыыта сылдьыбыппыт. Ону сырдаан интириһиргиир ааҕар дьон элбэхтэр эбит. Уоннаттан өссө лааҕырга сылдьан даже бу эр дьоннор кытта интириһиргииллэр эбит бу тугу айымньы Галина Васильевна айымньылары. Инньэнэн балаана туох диэххэ сөбүй? Хаамай элбэх ааҕааччылаах диэн сөпкө этэллэр ити холобура. Оннуттан кырдьык олох туһунан. Батта хайда эрэ кини айымньыларыгар киһи олох иһирдьэ киирэн хаалаҕын, кини олох бу герой курдук буолан хаалар курдук уонна хораан кыһыйан абаран туран бу маан билиэтин аһарбыппыт курдук эр дьоннорго олор ньиэрбинэйдии санаан кэлэр өссө туохтуу санаан кэлэр батта ол оннук курдук ити өссө барбыт буола-буола дии-дии дьэ үөхсүһэ-үөхсүһэ даже итинник Манна ми эркиэми ылбап биэрбэт курдукпут да. Бут герой иһигэр киирэн хаалан баран итинник икки дьахтартан хайаларын тапталлара биллибэт диибит. Уонна даже бу билигин даҕаны Галина Васильевна кытта көрсөн кэпсэтиэ этибит диэччилэр кытта бааллар. Онон бу биһиги Галябыт оттон ити биһи кининэн киэн туттабыт, олох бу бииргэ үөрэммит оҕолоро. Инньэнэн биһиги Галябыт өссө айымньылара өссө кэҥии элбии турдун диэн, өссө элбэх өссө элбэх ааҕаччылана турдун диэн, өссө эдэр мин саныахпар өссө эдэр ийэлэр, эдэр саҥа олоххо үктэнэн эрэр ыаллар бу бэйэлэрин бу туохтарыгар ыйытыктарыгар өссө хоруй булуохтара дии саныыбын. Итинэн биһиэхэ холобура хоруй наһаа сүйдүк кини хоруйдаан иһэр дии хайда эрэ бу туохтаан ыйытыыларыгар киһи ыйытыытыгар сөп буолар гына эппиэти биэрэр курдук да. Инньэнэн былаана хайда эрэ кырдьык наһаа истиҥ, иһирэх баҕайы уонна тыла-өһө наһаа боростуойунан киһиэхэ бу боростуой ааҕааччыга наһаа тиийимтиэ буолар диэн ити саныыбын холобура. Онон билигин даҕаныттан биһиги бу Галинабыт ровно бу дьиэ кэргэн күнүгэр төрөөбүт күнэ буолааччы. Онно биһи былааны мероприятиеларбыт, тэрээһиннэрбит ровно дьиэ кэргэн күнүгэр эмиэ онно түбэһэн хаалааччы. Айыллан төрөөбүт күн. Онно Олин балаана хайдара ити кэмнэргэ да буоллар иһин биир олох ыарытаппакка эрэ Галина биһиэхэ бу көрсүһүүлэргэ кэлэриттэн наһаа астынабын уонна киниэхэ махталбын өссө бу тиэрдиэхпин баҕарабын. Онон мин үлэбэр кини бу эмиэ үрдээн көмөлөһөр. дии саныыбын уонна бу төрөппүттэрбин кытта көрсүһүүгэ Оскуолаттан наһаа тэйэн хаалбыппыт уксуна. Социальный педагогтан хас сыллаахтан баар оскуолаҕа барыстыгын 92 сыллаах. Ай, 95 сыллаах. 93 сыллаахтан баар. Психолог баарын билэбин, социальный педагог баар эбит туу индиаха. Тарахыллыбыттара. Дьоммут индия. Хаҥа үөрэн аһыллан. Биһигини Наадалаах диэн буолбута. Оттон хамнаспытын оттон элбэттэн элбэттэн испиттэрэ. Билигин биир отучтарга, конечно, туох тиийдэ. Хамнаспыт ол гынан баран бу хаҥа Социальный проблемалаах оҕолору кытта үлэлиир буоллаа дии да хайдах? Проблемалаах оҕолору да кытта, ону кытта дьиэ кэргэни кытта. Дьиэ кэргэнинэн Дьиэ кэргэни кытта нэһилиэккэ эмиэ дьиэ кэргэни кытта үлэлэһэргэ Мин икки оҕом оскуоланы үөрэммитим бүттэрин аан социальный педагог баарын дэбэкэ халбыт мине. Э жолбар А так школа биле. Үөрэхпин бүтэрэн бараммын оттон наар оскуолаҕа төлөлү сылдьабын. Оскуола сыстаммын онно организатордаан бараммын бэйэм предметтинэн бэт аайах үлэлээтим. Бастаан Уус Алдаҥҥа Бээрийэ Ахсаахтаах оскуолатыгар. үлэбин саҕалаабытым. Уус Алдан тугун үөрэҕириитигэр онно аан бастакы хардыыбын оттон саҕалаабытым. Инньэ мин Уус Алдаҥҥа олорон, үлэлээн кэлбит сылларбын наһаа сүүрдүк ахтабын. Онно хаамай мен бу үлэҕэ туохпурбар олук буолбут Уус Алдан улууһа дии саныыбын. Онно бу кини үөрэҕириитин Дом пионеров директорынан эмиэ хас да үлэлээбитим. Онтон бэйэм дойдубар оскуолабар кэлэммин ити учууталлаан бараммын, эмиэ организатордаан бараммын, билигин бу социальный педагогка көһөн үлэлиир. Любовь Семеновна эппитигэр даҕатан эттэххэ, кыдьык мин оскуола эрдэхпиттэн олоҥхону кытары алтыһаммын, оҕолору олоҥхону толорууга үөрэппитим. Онтон бу куорат сиргэ кэлэн баран, куорат оҕолоро биллэн турар олоххоттон арый тэстиэх суолахтара дии, ыарахан оҕолору үөрэтэллэр. Ол иһин буоллаҕына, уонна аны социальнай педагогунан бардым, ол сылдьаммын олоҥхону дьиэ кэргэҥҥэ аҕалан кэбистим. Ол иһин ити Любовь Семеновна этэ. Ол иһин ити олоҥхо олоҥхоттон маннык тирэнэ да оҕону дьиэ кэргэҥҥэ иитии Оҕону иитии дьиэ кэргэҥҥэ бэйэм туспа көрүҥ социальный педагогунан үлэлиирим туга ол баар уникальный учууталлар эбит Кыргыттар социальнайдар кэннилэриттэн мин этиим эрэ, аны семейный педагог диэн бар. Намҥа эмиэ семинардары ыыталаабыт. Син билим хатыҥырыга бар. Хатыҥары Аппааныга. Манна наһаа иһиирэх үчүгэй баҕайы наһаа олоробун. Сылбыт үчүгэй хааланара буолуо диэн. Хайдары оннук бу түбэһиэхчэ буолбатах киһини. Туох барта буолар барта түбэһиэхчэ буолбатах. Галина Васильевна мен мин олох наһаа наһаа иһирэх киһи, наһаа хайдары сайдам киһи, наһаа муннук дьоһун киһи, киһиэхэ наһаа чугас, кинини өйдөөбөт диэн суох. Оннооҕор ханна эрэ бараары тураммын халы таҥаһым буох буолан Галина Васильевна таҥаһын кэтэн турарым бары. Оттон саха ыала диэн сыһыарыы буоллаҕына кырдьык олох наһаа үчүгэй сыһыарыы этэ, дьиҥинэн. Оннук этэ. Үлэ бөҕө барбыта. Олох круглый стол бөҕө. Хас санаатахпыт аайы, хас перспективный вопрос таҕыстаҕын аайы буолбат да. Онно барытыгар Галина Васильевна биһигини олох тута саталлар. Тоҕо диэтэххинэ мин эмиэ кыратык-кыратык учууталлаан бараммын, биһэн сааспар бу учууталлаан бараммын пенсияга тугунан буолбаай диэммин хананан көрбүтүм общественной профессия диэн В случае чего она общественной профессии диэн. Оно журналистика, дигинин ол журналистика тугу үөрэппиттэр олой дьон. Ол гынан баран, тугунан буоллаа диэн ким суруйарбын эҥин сочинениены суруйар буолбут. Онон буолуган журналистиканан дьарыктаныахха диэммин Өскөтүн сирэйиттээх барарытым Борис Николаевич баар, Ксенофонт Дмитриевич баар, Николай Иванович туох норуот педагогическай ассоциациятыгар киирдибит, сылдьабыт, кэлэбит, барабыт дьонон хайдары булбут туохтан бары биир буолан хаалла. Онон хайдары туох диэххэ сөбүй, даже бүгүн кэлэн олоробун хайдары бэйэм төлгөбөр махтаныы ханаам кэллэ. Тугу гыныахпын эмин пенсияҕа бэрэски оҥоруом дуу, саҥа сиистэниэм дуу, тугу эмит атыылыам дуу, тугу гыныам дуу. Хата бу үчүгэй журналистика түбэһэн уонна бу кыргыттар дэлби Бэйэм баардаах буолаҥҥын. Бэйэм баардаах буоллаҥ. Ыалга эргитэн кэбиспиттэрэ наһаа үчүгэй. Ыал боппуруоһугар. Ото иһин өр баҕайы үлэлэтии буолбат да. Ол иһигэр буоллаҕына бу Дэппаайы ыстатыйалары көрөн аһардым. Бу дьол, дьол туһунан. Дьол үйэтин хайдах туттуохха диэн Лена Алексеевна сыанабыла баар эбит. Чук сенен мээнэхпэр ыалга самый главный главный туохтар диэни. Нуучча үөрэхтээх этэн биэрэн эрэ действующий лицинэн. Дьайар. Действующие лица. Оонньуур оруоллаахтар диэн. Самый главный дьоннор буолар. Сүрүн оруоллар диэн. Суолталаахтар диэн. Эр киһи уонна дьахтар. Эр киһи уонна дьахтар. Кини хайдах сыһыннарыттан, кини хайдах бэйэ-бэйэни таптаһалларыттан, кини хайдах бэйэ-бэйэлэрин быһаарсалларыттан, боппуруоһу быһаарсалларыттан, бырастыы гынсалларыттан уонна да этин элбэх боппуруостартан дьэ инники олоҕун хайдар буллар. Онно бу Галина Васильевна айымньыларыгар мин маннык диэн тугу матыыбы көрөбүн. Ону оттон мин эмиэ бэйэм үлэлэрбэр бааллар. Эр киһи дьахтар хайыннарыттан как женщина. Эбиттин. Ото дьахтар буоллаҕына эр киһи быһыытынан кинини хайыннарар буоллаҕына, оччоҕуна үчүгэй баайдык олороллор. Онтон биһи көрөбүт дии бу тулалыыр эйгэбитигэр дьэ оҕо оҥоһулла охсон, холбоһо охсоллор түргэн баҕайытык. Ээ, сыстыһа охсон бараннар букат. Онтон туран буолан ханна сайыннараллар дьэ кырбаан киирэн бараллар, ыҥыртыһан киирэн бараллар, бэйэ-бэйэлэрин былаастарын былдьаһан киирэн бараллар. Онтон өсөсүһэн бараннар арахсар аакка бараллар буолбат да. Онон буоллаҕына бу геройдар тустарынан кинигэ ааҕыам да буоллаҕыттан дии санаатым билигин махтал Галина Васильевна наһаа элбэх үлэлээбит киһи. Аны буоллаҕына мин манна олорон эрэммин өйдүүбүн ким Сайа Сайа передача аан бастаан тахсыбыппыт Кини биһи тахсыбыппыт ээ. Мин айылҕа дьоһун педагогтан кинигэлээхпин. Эн ханнык кинигэлээхтигиний? Онно аан бастаан билсибиппит. Онно мин кинигэлэрдээх буолан кэллэҕим буолла. Кинигэлэрдээх аһаҕалаан эрэрим. Хас сыллаах эбитэ буолла? Аты тоҕуон сыллар. Бу икки тыһыынчалаах бастыгын. Аха. Икки тыһыынчалаах бастыгын дьэ тахсыыта. Кэпсиэҕэ таххыбыппыт. Кэпсиэ биэриигэ. Кэпсиэҕэ. Аха. Уонна онтон дьэ хайдах бэйэ-бэйэбитин симпатиялаһаммыт дии, бу маннык боппуруостар бааллар эбит ээ диэн. Ото айылҕа дьоһун педагогтан айылҕа диэн дьиҥинэн ити мин сатаатан буолбатах кырдьык үчүгэй. Наһаа улахан идеология. Эбиттэ. Народ педагогиката. Аха. Олох бу айылҕа киһи айылҕа сорҕото буолар диэн. Аны билиим буоллаҕына ити Максима Егор Егорович экологической духовности. Олох наһаа үчүгэй вопрос ити. Саамай Айылҕабытын кытта сибээспит, итэҕэлбитин кытта сибээспит, киһи айылгытыгар, киһи уйулҕатыгар хайдах ити дьайара үтүнтэ итиннэ көстөр. Онон буолан мин бу букайы кэһиилээхпин. Ыал үөрэҕиттэн диэн пандемия бириэмэтигэр Биннэн бу сакаас быһыытынан. Эргэ эргири диэн программа тахсыбыта дии. Онно ол төрөппүттэр кытта үлэҕэ бука баһаалыста методическай көрдүүллэр быһыла дьоннору. Ону методическай биэрбэппин диибин. Мин сүбэлэри биэриэхпин сөп диэн. Ону методическатын бэйэҕэ оҥорун диэммин. Бу инникитэ методическай сүбэлэр курдук ыал олох уйата диэн бу ыарыы иннинэ Павловскайга биэс илин эҥэр улууһун биһиги хомуйан ылан бараммыт наһаа улахан форуму ыыппыт. Онтон киирэн баран Виктор Данилович барахсан эппитэ, Любовь Семеновна, дьэ шайкам наһаа да үчүгэйдик үлэлээтэ диэбиттэр. Наһаа үчүгэй мунньаҕы ыыппыттар. Ол мунньах материала бу. Бу инникитигэр кэнники туор буоллаҕына семейный педагог опытын хоруйдум, онно инники статьятын Виктор Данилович оҥордо. Ол мунньахха сылдьан баран. Онон буоллаҕына бу барахсан хайдар үйэтитиитин бастакы хардыыта курдук Виктор Данилович саҥата манна иһиллэ сылдьар. Дьэ уонна манна арааһынай солун бөҕө баар. Ону тиражированна илик. Бу диэки көрөбүн. Ээ, бу биир кинигэ Маннык буолуохтаах диэн диэ. Ээ, сөптө. Онон буоллаҕына хайдары гынан бары сүбэлэһэммит туохтуохпутун тиражируйдуохпутун наада улуустарга. Мин Мэйэ Хаҥаласкар эппиэттэһэбин. Мэйэ Хаҥаластар тугуй да биһиэхэ этэбин тыа дьиэ кэргэн сылын биллэрээри сылдьар. Онон тибээттээн баҕар сахаан хааллар. Инньэ диэн эрэл баар, эрэл. Ыал сылын наһаа үчүгэй эбит. Ийэ эрэ сыла буолбата. Дьиэ кэргэн. Уонна уонна тугуй диэ бу манна Тыгын Дархан кинигэ хайдах тылы-өһө дьоҥҥо, дьон өйүгэр санаатыгар, майгытыгар-сигилитигэр кини талааныгар, кини. Туох диэн, били өйдүүгүт? Тоҕо бу декабрьга манна Любовь Семеновна эттэ диидибит кэлбиппит хомус педагогикатын өйдүүгүн дуо? Вот. Тыгын Дарханы, аны бу Надя олорон эрэр, бу туохтан өтөн ыытаҕыт эһиги Тыгын Дарханы? Ты билин де первое место ылла диэн Тыгын Дархан бутулла. Гордись гынабыт аҕа. Оттон эһиги сахпыт кэбитине. Олох саҕан. Олох саҕан. Олох олорго. Олох оҕо Бэдьимэс кулата. Бурдук бэдьимэс кулата. Тыгын Дархан оҕо иититигэр диэн кинигэ тахсыбыта. Бичиктэргэ. Онон хаамай кэнники үлэбитин бичиктэр баҕар таһаарыахтара диэммин илдьэ кэлбитим. Редактор диэки көрөн кэбиһиттэ. Уонна була бу библиотекаҕа наалаҕын. Тиражирдан эрэ була. Биир эрэ Тоҕо биир эрэ биэрэр. Наһаа үчүгэй хамай буолар. Инникитин өссө бииргэ үлэлиэхпит диэн. Тема бөҕө баар. Надяҕа эмиэ баар. Бу Айтаҕа эмиэ баар. Миэхэ элбэх элбэх туохтар бар. Темалар бар. Кэмин эйин таптыыбын, ытыктыыбын, уонна эрэнэбин, итэҕэйэбин. Олох эдэргин, быыкаайыккын. Онон биһи алта уон тыла иһин элбэҕи оҥордубут быһыылаах. Онон дьэ бу кинигэни бүгүн наһаа үчүгэйдик биэрдим ээ да. Бастакы көстүүтэ бу. Кэлээтин кытта. Ону көрдөрбөккө даҕаны. Көрдөрбөккө кытта лэдьэ хаалбытым калинтаан. Онтон бу хабыс саҥа бээһэ били бу сууппут. Барбын суох, баргын суоххун бердик. Оннук эбит. Суоххун диэн буолбатах бардаахпын. Тириэлээх, тириэлээх бар суох диэн. Дьэ уонна бары уласа сылдьан ааҕарын һэ. Онтон элбэх баай тиражтан таҕыстан баран пиксияҕа. Эн бар сураҕын таһабыт эти Любовь Э, Сайдам, сайдамтан эҕэрдэ. Сайдамтан олороллор, билигин да таһаараары олороллор. Олох үчүгэй үчүгэй. Мин дьахтар уонна эр киһи туохтаман снимайдаары дьахтар уонна эр киһи туһунан сыһыаҥҥа кэргэммин суруйбутум. Кыайан бэчээттэнэ илик хаччы ньыма. Баары баарынан диэн. Баалы баарына. Художественный образ буолбакка. Художественный образ художественный аҥардаах диэн. Ээ, оннук. Эн наар наука киһитэ буоллаҥ киһини наукаҕа халайа сылдьаҕын. Чэ барбытыгар сүрбэккин сыл олох үчүгэй Кэлбиэт оҕолор баар дьоллоох соргулаах. Махтал. Бара баҕарар. Аренка хейте. Чэй кытта ди урахтаатым уонна Дьэрэ уонна Галина Васильевна айар үлэтин туһунан рецензент дии бастакы кинигэ. Аха, санаатын истэбит. Бүгүн бу Винни-Пух курдук хараасырдаттан Ходит рано по утрам, он поступает мудро. Действительно мудро буолан таҕыста дии. Манна үчүгэй каттаннаах дьоннор иһиттибит, элбэх быланнаах, улахан туһалааҕы оҥоро сылдьар дьоннор. Уонна ыал ийэлэрэ, эбээлэрэ, кэргэттэрэ Билэр темабыт диэххэ сөп. Ол гынан баран хаһан даҕаны ситэри таайыллыбатах, биллибэтэх хайысха. Муҥура биллибэт, түгэҕэ көстүбэт. Ол иһин бу айардар, эдэр кыргыттар маннык бырайыагы саҕалаабыттара улахан дириҥ суолталаах. Тоҕо диэтэххэ бу биһиги айардарбытын мин ол наһаа күүскэ ытыктыыбын. Туох наһаа күүстээх турунууну кыайан уонна туруорсан баччааҥҥа дылы бу маннык саҥаттан саҥа форматы була сылдьар дьоннор. Национальное книжное издательство диэн Россияҕа үс эрэ. Онон билгэстэрэ биһиэнэ уонна өссө ситиһиилээх өрүттээх эмиэ биһиэнэ. Тоҕо диэтэххинэ, киччик төрөөбүт тылларыгар. төрөөбүт омуктарыгар уонна интеллектуальнай мужество диэн этиэхпин баҕарабын. Интеллектуальное мужество дьиҥнээхтик баһылаабыт коллектив буолар диэн. Ол иһин даҕаны бу суруналыыстар салгыы сайдалларыгар бичик айар суол арыйбыта саамай суолталаах. Бүгүҥҥү көрсүһүүгэ ону бэлиэтиэхпин баҕарабын. Суруналыыстар күннээҕинэн хоруйаллар. Төһөнөн түргэнник эппиэттииллэр, оччонон кинилэр суолталаахтар. Аны билигин социальнай ситимнэр элбээннэр киһи аттыгар астыммакка да хаалар. Дьахандара событиеҕа үчүгэй дьахсайан олорон толкуйдуулардаххына уже кэлэр ватсаптан дуу, хантан эрэ инстаграмтан дуу бу событие буола турар диэн ровно икки этиилээх. Уонна икки хата хаартыскалаах. Бүттэ. Кинилэр от кликтара. Онон журналистика уонна итинник оперативное блогерство киирэн Да, это оперативное блогерство сүрдээх күүскэ туохтан информацияны бортулуулар диэхпин баҕарабын. Бортулууллар. Дьохсойботтар, түбэхтээхтик ырыппаттар. Ол иһин эһиги бу маны итинник онлайннаан дириҥник туох буолбутун сэниэлээхтик көрдөрөр суолталаммыккыт бу маннык көрсүһүү эмиэ олус ураты да суолталаах дириҥник хорутар сыаллаах соруктаах буолбут эмиэ үчүгэй. Киһи кэпсэтэн элбэх санаа оно. Били сахаҕа тахсарсан олорон кэпсэтии диэн баар. Ымпыктаан, чымпыктаан саха толкуйдуур дьоҕуругар анаарыылаах. Бу ата тугуй диэн. Бу холобур биһиги бу Галина Ильбесованы бу кини биһиэхэ билигин бу 20 сылыба айан тутан кэлбит суруйбут кинигэлэрэ туох суолталаахтар диэн санааны бүгүн биһиги үллэстэ кэлэн олоробут. Уонна кини ити билигин олоҕун суолун кэпсээбитэ ыйар сулус буолан тахсыбытын өйдөөтүбүт. Кырдьык Сунтаар Элгээйиттэн төрүттээх киһи хайдах атыннык олоҕун суолун арыйыаҕай? Дьиҥнээх төрүт саха төрүт культуратын биһигэр үөскээбит киһи. Эбиитин соннук толкуйдаахтык бэйэтин суолун арыйбыт киһи. Это ытыллыбыт ох курдук сылдьар. Ханна да туора-маары түспэккэ. Ровно биир суолунан. Наша идеально Ытыллыбыт ох курдук. Аны Нина. Көрдөххө да оннук дии. Аны туран баллаһына бу биһигитин Лигосун эппитин курдук сыллар, икки сыллар алтыһыыларыгар көрсүһүүбүт эмиэ ураты. Тоҕо диэтэххинэ биһиги кэлэр сылбыт биһиги бэйэбитин билинэр буолбуппут 100 сыла. Ол иһин биһиги өссө үөскүүр 100 сылга хайдах олоробут диэн саҥа ааны арыйабыт. Дьэ онно бу Галина Нельбисова, Айталина Никифорова Шадрина курдук бэйэлэрэ тирэхтээх, бэйэлэрэ ааттаах-суоллаах, эдэрчи суруналыыстар, өссө кинилэр элбэхтэр элбэх саха поэттара, прозаиктара, суруналыыстара, суолталаах общественниктара бааллар. Кинилэр дьэ илиилэригэр бүккэлэр үйэ тиийиэхтээх диэн мин саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, Фукуяма этиитинэн 2000 сыллаахтан ыла матриархат былааһа кэлиэхтээх. Онон үчүгэй диэбэппит. Ол гынан баран гендернэй маннык ыйааһыны көрөр буоллахха, кини төттөрү-таары быраҕыллар. Оччотугар кырдьык даҕаны эр дьоннор салайар үйэлэрэ наһаа үчүгэйдик этэн турар Надежда Аржакова Иванова. Мин киттэн ыйытан турабын. Парнас диэн хайдах тылбаастыахха сөбүй Туох кини? Парнас диэн тылы. Хайдах тылбаастыахха сөбүй Парнас диэн утарыта дьүөрэлэһии диэн. Холобур инь-ян курдук сырдык хараҥа. Вот эр киһи тыллар билэр. Олус үчүгэйдик билэр. Ол курдук холобур эр киһи дьахтар диэн эмиэ утарыта дьүөрэлэһии. Дьүөрэлэһии. Утарсыы буолбатах, онон тохтоон хаалбат. Иҥии буолбатах ким эрэ туһугар. Именно дьүөрэлэһии, гармония, харнас. Ол сэнэн сахалар. Маччааҥа дыл сайдан кэлбит кэскилбит даҕаны, историябыт даҕаны үс дьүөрэлэһэр сылтан турар. Үс дьүөрэлэһэр тылтан. Онтон ол бииргэстэрэ дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэн. Ол аата ыал бэйэтэ тиэргэннээх, дьиэлээх-уоттаах буолуохтаах диэн. Ол иһин биһиги бастакы президент Михаил Ефимович Николаев салайар кэмигэр бу как раз тохсунньу түөрт күнүгэр сыллаах этайбын, точно өйдүүбүн кини миэхэ саҥа дьылга эрийбитэ. Дьаана туугун халдьаҕын тутаҕын. Туугунаҕын бу. Бырааһынньыктыыбын дии. Бырааһынньыктаама толкуйда. Миэхэ үһүскэ кэл уонна дьоннорбутугар, ыччаттарбытыгар туох туһалаах ыйааҕы таһаарыахпытын эт диэбитэ. Санааҕын. Наһаа да үчүгэйдик этэр эбит. Сүбэлэһии дии. Ону көмөтүн бырааһынньыктыыр да буоллар. Дьиннээх норуотугар ыалдьан. Толкуйдаан эдэр ыалларга беспроцентный кредит дьиэ тутталларыгар босхо субсидия бырыһына суох субсидия биэрэргэ диэн ол улаат тахсыбыта дии буолуо. Ити курдук дьиэ кэргэн. Ол иһин баччааҥҥа дэлби демографическай эбиллиибит таһымнаахтык турар. Атын атын чугастааҕы туох нэһилиэк туохтарга холоотоххо, областарга холоотоххо. Ити дьиэ кэргэн. Иккиһэ буоллаҕына дьон-сэргэ. Дьон-сэргэ диэн буоллаҕына, ол аата сэргэ диэн, ол аата олохсуйуу. Олохсуйуу. Сообщество олохсуйар, местное самоуправление, ол этэр буоллахха. Эбэтэр владение землей, собственность. Ол иһин билигин сайылык диэн холобур сокуону таһаарбыппыт. Саха ынаҕын сайыннарыы сокуона. Ол эбэтэр биһиги дьону олохсутуу, сирдээх-уоттаах буол, собственность на землю бэриллибитэ. Ол иһин дьоннор сирдээх-уоттаах буолтуна, бу сэргэ астахтарына, олохтоох бэйэни дьаһаныы баар буоллаҕына, икинчик тыа сирэ даҕаны, уопсайынан саха омук даҕаны силистээх-мутуктаах буолуоҕа диэн. Ити дьон элэһэр тыл. Аны буоллаҕына, төрдүтэ үсүһэ буоллаҕына, киһи аймах диэн. Киһи аймах диэн. Человечество. Ити туох баар влиятельный олоҥхолор барыта саха глобализатор. Кини тугу барытын киэҥник толкуйдуур уонна киһи аймах туһунан толкуйдуур. Этэргэ дылы, аан дойдуну атыйахтаах уу курдук эргитэн кыһын буолбутун ити кырыанан билэн диэбит курдук. Итинник киэҥник толкуйдуур буолан, бу маннык этэргэ дылы кыһараҥнах, тыйыс тымныы сиргэ сир олоҕун тутан олорор. Ол да иһин биһиги ити араас сиргэ күрэхтэһэ барар, кэлэр барар дьону коллективтарбыт бары кыайыы көтөллөөх төннөллөр. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр масштабтара улаханын быһыытынан ханнык баҕарар культура, ханнык баҕарар сиргэ-уокка бэйэлэригэр иҥэрэр кыахтаахтар. Ол дьоннору бэйэлэригэр иҥэрэр кыахтаахтар. Ол иһин дириҥ төрүт культуралаахтары уонна киэҥник атаарар кыахтаахтарын быһыытынан ханнык баҕарар культура эйгэтин эйгэтигэр дьүөрэлэһэр таһымнаахтар. Биһиги сахалар. Ол иһин хаһан даҕаны аҕыйах бэдэҥин дьон муҥкуйбакка биһиги бэйэбит кыахтаах дьоннорбутун өрө тутан кинилэр этэр кыахтарын, хайысхаларын күннээҕи даҕаны, кэскиллээх даҕаны олох хайысхатыгар биһиги дьүөрэлээниэх тустаахпыт. Ол иһин бу бүгүҥҥү көрсүһүү дьиҥнээх дириҥник көрөр буоллахха, суолтата бэккэ эбиитин кэлэр сылга Айсен Сергеевичпит ийэ сылын биллэрэр эбит буоллаҕына, ийэ туһугар санаатын ууран, элбэх киһи өйүн-санаатын түмпүт дьоннорбутун биһиги күөн туттуох тустаахпыт. Онтон билгэстэрэ Багарина Васильевна Нельбисова. Ол иһин биһиги бу үөрэн көтөн сарсыардаттан чэйдии кылан олоробут. Дьыала суолтата улахан. Директор именно бу кэлдэ кэлдэ дии сугуннахтан олорор. Ол гынан баран биир чаас тардыллан баран тиийэр сөптөөх. Онон баланы Менделинаны уонна кини эдьиийин балтын дьиҥинэн буоллаҕына киһи сааһыран истэҕинэ ким иннигитэ ким кэннигитэ улахан суолтата суох буолан барар. Аҕыйах ылтын буолуо. Бары пенсионердарбыт диэбит курдук. Холобур биэс балыстаахпын бары пенсионердарбыт. Ол иһин өрөмүөнкэ ытыктаабат. Бары тэҥнээн Бары саастаахпыт. Бары эбээлэрбит. Ол иһин тэҥнэһэн хаалыстаатым. Эн мин оскуола сылдьар курдук буолбатах. Мен улахан кылаас оҕото билэн кыра оҕоҕун диэбин Ол иһин эһиги дьиэ кэргэнин мен ытыктабылбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Төрүт тыл биллэн турар уонна итинник уйан туһалаах буолар, дьон туһугар кыһамньылаахтык күннэтэ тулуура сылдьар майгы дьиэ иһигэр иитиллэр. Ол иһин эһигини бисаттарын бука барыта маннык ситиһиилээх саха тылыгар уонна саха норуотугар ситиһиилээх үлэлээх-хамнастаах дьиэ кэргэн буолан тахсарбыккытынан ытыктабылбын биллэрэбин. Уонна кэлэр сылга өссө даҕаны туруоһан иһингэ аат бардас этэргэ дылы дьыала барыахтаах салгыы. Онон ол өссө манна этиэхпин барабын билигин бүгүҥҥү күнүнэн түгэнинэн туһанан Биһиги эдэр кыргыттарбыт диэн бар. Биһиги эдэр кыргыттарбыт диэн кимнээхтэрий диэн. Тегин раз маннык дьиэ кэргэн буолан буккуллубуттар өйдөнүллэллэр да. Оттон бу дьиэ кэргэн буола илик дьоннор хайдах дьиэ кэргэн буолаллар, хайдах ийэ буолаллар, хайдах суоллара иистэрэ тыргыллар диэн ити суол төрдүгэр ким кинилэргэ өйү-санааны угарый диэн суолларын иистэрин тыырарга күүс-көмө тыл-өс буоларый, холобур буоларый диэнтэн итиниэхэ ити билин биһиги кимнээх суруйалларый, кэпсэтэллэрий инстаграмма төннүмүн тугу эрэ силийдикин сатыыбын да таба көрбөппүн араһата мин таһыммар ким да ким да уруйбаппын кылтарбаттылаах вот ити мин билигин наһаа долгутар боппуруоһум тоҕо диэтэххинэ билигин биһиги саҥа вызовтарга киирдибит диэххэ наада саҥа ити эппитим бу аны саҥа сүүс сылга тахсабыт ол саҥа сүүс сылбыт бу оҕолор сыллар үйэлэрэ Ол атын үйэ, ыччат ол атын атын баҕайы көрүүлээхтэр, истиилээхтэр, аныгы дьоннор. Уонна буолла дьиэ кэргэн буоллаҕын мин санаабар холобура билиҥҥи от саастаах бу холобура эдэр оҕолордор кэргэн тахсарга ыксаабаттар кыргыттар, уолаттар эмиэ. Дьаллар, били холобура туох диэн, били самопознание, бэйэ хайдаллар. Киһи личность быһыытынан хайдаһатыллар. Аныгы оҕолор. Онон холобура дьиэ кэргэн иин буолан буларга ыксаабаттар дии. Биһиги туспа баҕайы туоҕа. Это миллениум оҕолоро диэн это туспа туспа группалар баалар да поколенческай. Ага. Кинилэр буолан билигин олоххо киириэхтээхтэр. Эһэ хасаатаахтар. Хаһыс сыллаахтар Тоҕус. Тоҕус. Наһаа үчүгэй Бу биһиги ииппит оҕобут да. Тоҕун сэттэ мин уолум саастыта дии. Тоҕун сэттэ. Вообще кыра оҕолор эбит олох. Олох кыра оҕолор буолбатахтар. Тэрийэ олороллор бу биһигини. Бу биһигини иилээн саҕалаан тэрийэ олороллор ээ. Ол биһигилэр надастарын оҥоробут. Кинилэр олорбуттарыгар махтан олоробут. Ити көлүөнэлэр ситимнэрэ. Уонна де биһиги мунна тугу эрэ эппиппит баҕар хаһан эрэн сиэмэ буолан тыллан тахсан сөп буоллаҕа дии. Ол иһин мин иччэтин кытта туттан үөрэбин. Мустарга үлэлиибин онно онно ол ыччаттары кытары көрсүһүү буоллаҕына олох сампай уопсабын. Ол гынан баран син биир сиппэккэ кинилэри. Биһиги көлүөнэбит ааһана. Холобур билигин быйыл мин тоҕус таарыспын сүтэрдим дии, доктор Охнул. Ол иһин ааһан иһэр. Ол иһин бу маннык сыл бүтүүтүгэр, сыл саҥатыгар, били Пушкин этэригэр дылы каждый год, каждую годину привык я думать провожать. Средь них туох кончину пытаясь угадать диэн годовщина. Ол курдук санан ити наһаа суолталаах этиилэр. То это хаалара кинигэ. Киһи олорон ааспыта, толкуйдаабыта, иэйбитэ, туойбута, кэлэр кэскилгэ ууммута, бэлэх ууммута ол кинигэ. Ол иһин Галина Васильевна 14 кинигэни. бэлэх ууммут. Многодетная мать. Эттэххэ дөбү. Оҕото элбэҕин диэн. Кинигэлэрим, оҕолорум биир буолла. Да, эс онтуга такиннена саҥа саҕаланнаҕа Дьигинэн эттэххэ. Айар үлэ сүлбэс буолар диэн олох этэргэ тылла разминка. Дьонтон тахсан кэлэр. Дьиҥнээх айар-тутар баҕа уонна көҥүл. Көҥүл. Холобура билигин мин дьэ тылга баҕа тиэн эрэбин. Үчүгэй тыл ола иһиттэрбин эрэ. Олоҕум боруоста күнү быһа үөрэ сылдьабын. Тыл чөчүүрүттэ. Үчүгэй тыл Да, табыгастаах тыл иһиттэххэ да. Үчүгэй да тыл эттилэр диэн. Астына сылдьабын. Оттон туох эрэ куһаҕан иһиттэхпинэ бүттүм ол. Так этэн суруналыыс буолан бүтэн ыксыыбыт быһылаахта буолар этэн кэбин. Этэр биир суруналыыһы кытары Фейсбукка олорон кыратык этиһэн ылла. Хоттордум быһылаах гынан баран. Син биир хотторбат санаабар. Саба баттаан кэбиспитэ да авторитеттаах суруналыыс баар гына дүнүүнү. Ол гынан баран син биир испэр син биир буһа сылдьабын. Тоҕо диэтэххэ маннык этэ. Тохтолохан таһымнаах суруналыыс нуучча. Мин учууталым мин наһаа сөбүлээн бардым кэлин. Олох астына-астына ааҕабын. Тыллары соппойо-соппойо диэбиппин. Я сегодня вечером пришла и свою тушу бросила в кровати. Сылайанаххан кэлбит. Свою тушу диэн. Сеп онтукуттан тутун хачуй селенка үһү. Онтон салгыы этэр. Ол күнү быһа тугунан дьарыктанным диир. Ханнык эрэ хотулахтан ким эрэ манна ыалдьан өлөн, онтоннөрүгэр самолет гынан була сатаан эҥин. Эрэйдэммит. Ол, ол иһин салайан ол тушатын ылан бырахпыт. Бүкөдүк туша. Аха, ону булааны мин санатым. Аччыма хайдах өлүү туһунан саҥарар буолан баран. Өлүү туһунан саҥарар буолан бэйэ этин-сиинин туша гыныах диэн этиэххэ сөбүй диэн. Сразу кини доброе намерение бүтүн мин хараҕым иннигэр сүтэн хаалла. Аха. Диэн. Толкуйдаан уонна эһиэхэ барытыгар улахан ситиһиилээх буоларгытыгар баарабыт, туох кыах кыайранан көмөлөһөргө бэлэммит, кэпсииргэ, ипсииргэ, эһиги туруулаһар боппуруостарга туруорсарга уонна былаана бу маннык маннык тахсыылаах бу аҕыһан сааһан туолаары олорор ытык тэрийээччибит айымньыларын эмиэ суолта биэрэн таһаарарга күүс-көмө буоларгытыгар, буоларга. Ити барыта кини кини просто батаһатан олоро сатаан сурунар буолбатах. Кини били икки тоннаах кинигэ. Оо, дьэ. Икки тоннаах кинигэтэ. Улахан суолталаах. Мин сотору-сотору киэҥ сиргэ сырыттахпына этэбин, биһиги биһиги боростуой дьоннорбут диэн наука наука үлэһитэ буолбатах диэн да маны толкуйдуулар ити мобилизация внутренних сил этноса это народная мудрость просветительство это подвижничество диибит да диибит оннуктаах буоламмыт биһиги туруулаһа сылдьабыт уонна ити үүнэр сүүс сылга эрэллээхтик хантууллахпыт диэн эрэнэбит. Ол иһин бу эйиэхэ Галина Васильевна үүнэр үйэ үүнэр үйэҕэ бу киэҥ килилээх буоларгар. Хаачыстаа түһүгэр оҕолор. Билим бары видео. Биэрэ-биэрэ хаска түстэ түс буолалларын көрө сиидии көрөбүн. Ити кэрэтэн биир квартираны бербиттэр буоллар. Да. Ол аайы Кыраны оҥордохторуна. Да, кыраны даҕаны изнука делается. Ульяна Алексеевна үчүгэй олох. Үчүгэйдик Учуон эттэ. үчүгэй курдук как всегда. Ну, Бу кстати, кэлбэтэх дьоннор таһынан оттон үллэттэ. элбэҕи сүтэрдилэр диэхпин баҕарабын. Аха. Бу кырдьык биһиги поколениеҕа биһи 90 сыллардаахха кыра оҕолор тип булаайы, бесленный пионердар. Мин бэйэм сааслаахтарбар маннык дириҥ өйдөөх дьоннору олох көрбөппүн. Бары наһаа бырастыы гынан гынан баран поверхностнай соҕус биһи көлүөнэһэ мунан тэнэн сылдьыбыт диэбит курдук. Аха, ону ото баҕар иннибитигэр буолуо, ол гынан баран санаабытын даҕаны кырдьык маннык саахылаан этэрбит ыарахаттардаах буолар дии. Ону бу курдук ийэ тылы илдьэ сылдьар, тыл сүмэтин илдьэ сылдьар дьоннору кытары маннык биир остуолга олорон кэпсэтэр үрдээх сыаннай дии саныыбын, сыаналаах. Сөп, ол иһин буоллаҕына маннык көрсүһүүлэргэ кэлбэтэх дьоннор элбэҕи сүтэрэҕит. Салҕыы дьэрэ бииргэ төрөөбүт Галина Васильевна Чэ, Айталина. Аха. Айталина Ефремоваҕа тылы биэриэххэйиҥ. Олохсуйбут киһи манна дьиэҕэ. Олохсуйбут. Бүгүн бу кинигэ тылы кэпсээбиттии. Аха. Опсианан бу наһаа улахан үчүгэй баай киһи ытыктыыр бииргүлээбит дьонно бу кэлэн олор бу киирэн иһэн аамтым көрөммүн наһаа үөрбүтүм. Ульяна Алексеевна кэлбит, Любовь Семеновна диэн диэбитин киирдэҕим диэбит да. Китихтаан бииргэ үлээппит, онно холобур биһиги маннык дьоннору кытта үлэлээммит биһи дьолбут буоллаачы. Маннык общественнай корреспонденнардаах буоламмыт, хаһыппытын наһаа да байыталлар. Хаһыппыт дьиһэртахпытына элбэҕи уруйаллар буоллаа диэн онно били баардаах киһи баара өтөр диэбит курдук ол иһин бу ким холобура кинигэ таһааттара олорор бу быйыл тахсыбыппат Любовь Семеновна. Аха. Ульяна Алексеевна эмиэ уонна Ульяна Алексеевна курдук дьоннор холобура эмиэ саныыбын. Ити өссө сөпкө эттэһэр холобура туох диэн бу билиҥҥи көлүөнэҕэ уксуйанан ити журналистар үлэлэрин эттэбит да уонна ити блогердар диэн да билигин холобура түргэн баҕайытык туох диэн оперативность диэн эптэ ким хайа иннинэ били туохтар оннук отулаһаллар ким бастаан таһаарар диэн бастаан эн билигин билигин ту системата оннук бастаан биирими туох ол паблик ту туох таһаарда онтон атыттан атыттар ыланнар перепост оҥороллор сөптө перепост оҥордохторуна бу холобура ол Бастаан ол тугу эрэ дьэ соһутан өмүтүннэрэн таһаарбыт ол тугун паблигын буоллаҕына аата ааттанар уонна подписчиктара биир буолла. Хадыр билин барыта ол иһин оннук били арҕааҥы сыанас буоллаа эмиэ ити. Ити киирэн хаалла биһи олохпутугар ол иһин буоллаҕына кыдьык даҕаны били түргэн тарҕаан буолла кэллэ бардар диэн да. Ол иһин буоллаҕына холобура бу биһиги туох диэн бу үйэҕэ бу кэмҥэ бу кэмҥэ холобура Ол биһиги наһаа үчүгэйдик ол санаабытыгар маны дьоннору үөрэтэ сатаан бу хайаан да били саха тылын туттан уһун баа материаллары уйдахпыт диэн аахпаттар дииллэр. Это не формат дииллэр. Уонна холобур онно курийбуккун таһаарбаттар даҕаны. Биир да хаһыат да таһаарыы уоҕа, биир даҕаны өссө таһаарбаттар сөп. Тоҕо даҕаны кырдьык не формат дьон аахпат диэн буолар. Оннооҕор бэл диэтэр кинигэни аахпаттар дииллэр бырта. Онон буоллаҕына холобура Олин урут биһиги Галина олох даҕаны хаам муҥутаан тираһын хасытайда. 8 тыһыынчаттан 8 тыһыынча иһин курдук тиражтаах кинигэ таһаараллар бичиктэр. Аярдар. Билигин буоллаҕына тон муҥутан 2 тыһыынча тираж оҥороллор. Тоҕо атыыга барбат диэн, дьон аахпат диэн. Ол гынан баран, ол гынан баран диэн били бэйэһэ наһаа үчүгэй киинэ көрдүм сөп. Документальный киинэ. Ити Яндекска биһи саха оҕолоро, саха ыччата биир биир энтузиаст ол оҕолоох эбиппит Алексей Иванов диэн. Ол оҕо буоллаҕына Яндекска сахалыы тылбаас киллэрбит. Бэйэтэ үлэ бөҕө үлэлээн. Бүппүт табаарыһым ээ. Отон кини махтанар. Да, институттарга махтанар конечно. Оны этэр окунан баран били тылбаасчыттарга иһин көрдөһөн көрбүт онно босхо ким үлэлиэҕэ. Ким да үлэлээбэт он кини болон бэйэтэ Олороорон олох ити үлэ буоллаҕа дии. Барытын уһуруйар сүүстэн тахха тыһыынча тыл киирбит хахалыы тыл. Уонна буолла Яндекска, билигин Яндекска холобура кини була тоҕо Яндекска хаха тылы хопполуккаай диэн тылбааһа. Мин төрөөбүт ол гынан баран боҕо бэйэтэ хахалыы хаҥарбат бытта. Бэйэтэ хахалыы хаҥарбат. Ол гынан баран кини Холобура, бу оҕолор дигинэн буруйдара да уох буолуон сөп буоллаа дии. Общество буруйун буолуон эмиэ сөп буоллаа дии. Да, холобура, биһиги куорат оҕолору хайда иитэбит да. Анаһай боҕоҕо холобура онно онно була наһаа сайдыылаах Америка тиийэ олорор оҕолортон интервью наһаа үчүгэй киинэ. Наһаа продуманнай, үчүгэй хоһоонноох киинэ көрөммүн бэҕэһээ сайдыылаах ыччаттардаах да эбиппит диэммин наһаа үөрдүм. Уонна ол оҕолор этэллэр холобура биһиги буолла саха тылын туттар эйгэтин кэҥэтиэхтээхпит диэн. Ону билигин холобура цифровизация үйэтэ кэллэйбит да барыта холобура гаджет үйэтэ ол гаджекка саха тыла саҥарыахтаах. Саха тыла сатарыахтаах диэбит курдук буолуохтаах этэ буоллабыт. Ол иһин ол иһин оҕолор ону кимиэхэ да правительствоны барар өҥөйбөттөр, граным муоҕуну оҥоруом этэ диэбэт буҕайып да ылбыт, ону Яндекстарга уруйбут, Яндекстан хаһан ол өйөөбүттэр. Итиэннэ Google культураҕа баар өссө кэнэ. Биир музейдарбытын оҥоро сатыыбыт онно виртуальный музейдары. Ону ити наһаа улахан үлэттэн тахха. Ону боҕо буллаҕына наһаа улахан үлэни оҥорон, он наһаа бэйэтэ исиһиттэн сэмэй им баайа, үчүгэй баайа суох онон холбура этибинэ, оны кинетер Ол саха тылын били эйгэтин кэҥэтиэххэ диэн буоллаҕына бу маннык кинигэлэри таһарыахха наада буоллаҕа. Холобура элбэх кинигэ тахсан наада. Аха, уонна буоллаҕына манна диэн эттэххэ, холобура били тыл диэн тыл диэн тыыннаах буоллаа дии. Тыл эмиэ уларыйа турар буоллаа дии. Ол иһин буолла дии туох диэн баар дии. Туттубат буолан хаалбыт тыллар бааллар саха тыла. Эргэрбит тыллар архаизм буоллаабыт да. Ол оннук тыллары буоллаҕына, били эмиэ оннук словарь таххыбыта. Ол словарь эмиэ тарҕата сатаан эмиэ биһи холобура кырдьыгыруу диэммин холобур типа тахпыт онно иһин таһараа тыыбытсып ол гынан бар ол кыра буллаа дии онон буллааны бу айардар холобур бу маннык бу маннык үлэттэн кыраттан саҕалаан улаатан улаатан бу холобура кинигэни дьоҥҥо маассаҕа тириэрдэн кинигэ ааҕар туһалаах кинигэни ааттаахпыт диэн итинник холобур пропаганда буолар буолла пропаганда диэн иһиллэр буолуо гынан бар оннук буолар онон холобура бу бу Галина тыла наһаа үчүгэйэ кини Холобура кини бу кини мин санаабар ол оҕолор сахалыы үөрэнэ сатыыр оҕолор баттан бу бу кинигэни ааҕыттарын сөп Бу кинигэни ааҕаннар холобура сахалыы билэллэр уонна уонна антуран бу аныгы олох сиэрэ майгыта уһурлар буоллаа дии. Онон буоллаана биһиги оҕолорбутун сахалыы хаҥарда хатыахпын баҕара буоллахпытына холобура маннык кинигэни олох таһааран тарҕатан оҕолор ааҕалларын курдук гына уонна кинилэр интириэһиргиир темаларыгар эмиэ үөрүөхтээх буоллахпыт уһуруйар дьоннор. Вот онон буоллаана туох диэн Уонна буллаан да бу сиэр-майгы тематыгар мин бу кинини аан бараммын бу Галина бэйэтэ наһаа туох туох диэхпиний олоххо бэйэтэ ону били туох диэн баар дии тургутуу диэн баар дии уруйар киһи эмиэ тургутууну ааһар Галя буолла мин олох чугас дьүөгэм буолла дии кини холобура бу доруобуйатынан наһаа улахан тургутууну ааспыта эдэрбээһэдьэ ол холобура Манна этэрим дуу баҕар өһүлээбэтэ буолуох. Туохан баатыга дьыбыта иһэр. Ол холобура ол онтугата ол киһиэхэ тургутуун аастаҕа дии. Ол иһин кини балам эттэтии да буолуон сөп, тургутуу да буолуон сөп. Ол кэнниттэн манна курьер буллаады холобура. Ону ол биллэр аһыллыы аха. Мин холобура бэйэм тэдьиим наһаа книгачы эдьиийдээхпин бичиктэри ылбатын ааһа дьыр. Батын икинэн барын ааһа. Мин нэл бааҕаһы. Учутал аха Валентина Константиновна ол кини буоллаан Галинаны наһаа сөбүлүүр. Мин эдьиийим буоллаан хахылыыры аахпат, кини бэйэтин исиһиттэн кыһамматынан киһи уонна бэйэтин опсина наһаа ыарахан литератураны эмиэ ааҕар сөп. Ол, ол, ол гынан баран кини холобурун Галяны буоллаана туох диэн эппитэ. Наһаа кини дириҥ байыты курьер диэн, оны дьон тугун психологиятын наһаа билэр диэн, уонна буоллаана туох диэн бу сиэр майгы опсина психологияны чүдү билэр диэн. Оны тоҕо оннугуй Ону мииттэн ыйыта билбэт буолла кини холобур Галя ыгдьыһыттыын тоҕо маннык үлүйэрин ону ыйытар. Кини тугу эрэ маннык олоҕор маннык тугу эрэ охсуу диэбит курдук тугу эрэ ылбыта даайан диэн холобур оннук эрэ киһи маннык үлүйэр дии дириҥник дьон чувствуотун биэрэр диэн эппитэ. Ону мин эттэҕим диэн ыгдьыбыта дии мен уһун баатык ыгдьыбыта аҥан диэн сидэр сылдьан. Ол иһин быллаана оннук диэн буоллар, онно холобура мин манна онно тугу билиэтиэхпин баҕарабын хорохтор этэллэр дии холобур да. Ульяна Алексеевна, холобур бу бу Галина буоллун бу член союза писателей бэҕуллаа Галя Республика Саха Якутия буолбатах Якутия диэн да. Туспа икки хойуса Россия Россия. Ага. Онно буоллаана холобура хорохтор этэллэр күн дьаҕаны уруйар гуляйчы диэн. Ото уруйааччы күн дьаҕаны уруйбакка холобура бу кини современник буоллаа дии. Нууччалай эттэххинэ. Аныгы олоҕу курьер уруйааччы. Аныгы олох, ону буолан били сорохтор сиилиир курдук этэллэр били киһи барыта историяны уруйбат буоллаа дии. Киһи барыта холобура ол Проект буолбатах. Да, ону буолбатах. Ол ким эрэ ону уруйдун, барыта араас эйгэ баар буолбатах буоллаа дии. Ол гынан баран Серошевскай быта бытописец диэн это это А, вот. да Бытописец. Ол ол бар буолуохтаах. Ол Биһиги хайдах кэнниттэн кэлбитэ. оннук. Кинигэ кинигэ хаалыы буоллаҕа дии. Онон холобур бу аныгы олоххо маннык сыһыаннаах маннык дьону олорон ааспыттара ону маннык тема турар этэ диэн холобур дьоҥҥо эмиэ баар буолар буоллаҕа дии. Да тоҕо ону уһуруллуохтааҕый? Күннээҕи уруйааччы диэн эмиэ баар буолуохтаах дири бытопис диэбит курдук ээ. Андро маны хатаан уруйар киһи буоллаҕа дии күннээҕигэ эмиэ. Уратытын көрөн, олох уратытын көрөн, оны киһи бүрээччи киһи нукулла кыраҕа хараҕынан көрөн хүрүө буллаан Галина. Онон буллаана мин бу Галинаны тохтугун бу мин аһачу кинигете тахсыбыта манна буола кини туга олоҕо буллаа дии бэйтин тугуну. Оны ти ровно Ульяна Арсеньевна дии ытыллыбыт ох курдук наада чүйдүгэттии олох мин туһугар наа киирдэ ти тоһө бу галя ровно бассар хепте ытыллыбыт ох курдук оба баран иһэр кини холобура били Тилиэс уҥа-хаҥас көрбөт, Галя, да? Били ытыллыбыт ох курдук. Кини этэбин Инстаграмҥа, Фейсбукка онно манна бириэмэтин вообще үтэрбэт, үтэрбэт онно. Ону аахпат. Ээ, кинигэни ааҕар буолла кинигэни. Социальнай сетьтэргэ бириэмэтин үтэрин бэтэ холобур да. Ол курдук кини бэйэтин били бэйэтэ оннук туохтаах, бэйэтэ олох туспа кыдьыга эйгэлээх, уонна бэйэтэ үлэлээх Бэйэтэ үлэтин уһуруйа дьэ уһуруйа дьэ үлэр киһи. Как раз инники сүбэлиэх баарбытын социальная сетьтэргэ киирдиэр. Ол гынан баран онно киирэр мен наада курдук билэр курдук общество тугунан тыынарын. Ону билбэт да. Наһаа туохтаах да. Суолтата суох материаллары ааҕабын. Фейсбукка Бириэмэтэ Туох эрэ лайк тоххоппутаҥ диэннэри. Онтуктар буола барыта наар кимнээни ким эрэ кытары тохтоһон баран буккуллан хаалбыттарын туһунан. Туох эрэ оннук семейнай кыракый драмалары бучугайкаан. Биир киһи ааҕар. Ол эмиэ баар тохтаа тугары биэрэрэ буолуо эмиэ иччилээх буолуо. Да, туох эрэ кини суолталаах миэхэ. Аныгы дьонно баран да. Значит, холобур биһиги бу маннык кэмсээннэртэн нижимкалары онно киллэртээн иһэр эбитэ буоллар да. Во-во-во. Суруйааччы быһыытынан бэйэтигэр тарда, түмүгэр бары бу киһини онтуктар быһыыта да суохтара, бары кырысык кусочектар онтон ыытан кэбиһэллэр. Баран бул диэннэр ону. Ол кэпсээни. Баран көрдөбөттөн баран син биир рекламнай трюк курдук. Хата үчүгэй идея кэллин. Ити наһаа үчүгэй идея этте. Кем били ол Покров палтыга минньахха били олох Экот Дмитриевич. Ыал олох үйэтэ диэн ким Ксенофонт Дмитриевич кинигэлээх. Онтон выжимка. Самый основной выжимка. Кинигэ буола аҕыйах, иннигинэн буола тиражировандар сайдаммыт онно бэйэтэ бесплатно оҥорон биэрдэ. Дар олох туту үрүн Туох диэн? Бу кырдьык ровно эттиҥ Ульяна Алексеевна имейтибит. Онон буоллаана Галя Галина Васильевна салгып үлэлиир буола. Кини доруобуйатыгар баар буолуон наада. Ханаата кыайар, ону иһин билигин олох иитиллэһэ дьыл буолуохтаах, туора идеялаах буолуохтаах диир. Олох үлэтэ суох сылдьыбат. Куруук үлэлии сылдьар. Аны туран ырааһа диибин диэн. Бу писец диэбиккит батта ол иһин. Аны хаайка быытын идеально хаайка. Ол дибин ол кини ол соцсетка бириэмэтин толорбокко ол дьиэтин уотун хомуйуо хайыабыт да. Иһиттэр хомустарын барытын хостоон хууйуо хайа. Наһаа үлэһит киһи. Чэ мин туох эмиэ балты быһыытынан кэнники тыл этээрибин, кэнники этээрибин хайаатык холобур түгэннэр туһанан туох диэхпин баҕарабын ти Галя ти бииргэ буолар Ону Ульяна Васильевна Чобаатиетте биэс кыргыттар бииргэ сылдьабыт диэн эттим билигин наһаа үчүгэй Билигин дьиэ кэргэҥҥэ тоҕус бииргэ төрөөбүттэрбит Галя бээтиэтте Ону буллаҕына мин Галябын таһаама холобур туттар киһи уонна туохтаах эттэхпитинэ өссө биир биһиги төрөөбүт субайдаахпыт Валерий Арсеньевич Николаев Дьэ бу кинилэр бааллар. Бу Галина, Валериан, Хунтаара редакциятыгар редактор Борис Барфеньевич диэн миэхэ холобур буолар дьоннор. Мин балта буоларым да быһыытынан уонна аҕыйах кинигэлээҕим быһыытынан. Онон дьэ буолан Галябын наһаа сөҕөбүн. Бу айтэппитин курдук эмиэ чуҥкубааты сылдьан эрэ кинигэ бөҕөтүн таһаара сылдьар. Хаһан да кинигэ суруйан эрэ билигин диэн эппэт. Тахсыбытын кэннэ дьэ сюрприз курдук буолар дии айда. Бу биир кинигэ төрөөтө диэн. Убайбыт Валериан эмиэнник чэ кинигэтин уже аахпаппыт. Ол аайы бу пандемиянна да туһанан сылга иккилүү үстүү кинигэни да таһаарар буолла дии. Ол иһин мин ити этэбин, мин убайдарым бу эдьиийдэрим наһаа туохтар диэн үлэһит дьоннор. Мин эмиэ кинилэр курдук буолуохпун баҕарабын аһа. Онон чэ Галяҕа эмиэ Ульяна Алексеевна эппитин курдук баһаҕаланыыта эрэ. Наһаа билии иитиллэ сылдьаҕын диэн курдук Онон ити бэйэбит убайбытын да хааһынан холоон, атын да ааптардары көрдөххө билигин кырдьык хас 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 кырдьар хаастарга дылы үлэлии сылдьаллар дии. Онон Галина оттон өссө даҕаны инникитин кинигэлэрэ тахса туруохтара, өссө халыҥ кинигэлэр тахсыахтара диэн эрэнэбин. Ромаҥҥа тиийиэҕэ, били биһиги ийэбит Марфа Ивановна эмиэ наар баҕарар баҕата ол этэ дии. Оҕолорум кинигэлээх буоллуннар, кинигэлэри өссө халыҥыы турдун диэн. Онон чэ, мин эдьиийбэр өссө даҕаны ситиһиилэр баҕарабын. Онно кырдьык бу бичиктэр айар айардар наһаа үчүгэй проегы Толкуйдаабыттар, Ырыаева эдэркээн кыргыттар кэлэн манна кыттыһаллар, таах олорботтор, барытын истэ-билэ, өйдөрүгэр хатыы олорор кыргыттар буоллаҕа да. Онон бараман инникитин өссө чуобаат үлэлиэххэйиҥ диэн баҕа санаабын Махтал. Наһаа үчүгэй этиилэр буоллулар. Дьэ бу тымныыны көрөн туран куттаммакка диэбиккэ дылы Бириэмэҕитин маннык анаан кэлбиккитигэр барыгытыгар улахан махтал. Уонна оттон Галина Васильевнаҕа саамай улахан махтал биһиэхэ айардарга маннык саҥаттан саҥа айымньылары бэлэхтии тураргар уонна айар үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри өссө баҕарабыт, саҥаттан саҥа айымньылары күүтэбит уонна записпытын манан тохтотуохха уонна салгыы бэйэбит кэпсэтиэхпитин сөп.